Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in tlung ṭhan ko seh. Taksa dam lomi hna nih damnak hmu ṭhan u. Thinlung dinzia thiam lomi hna nih dinzia thiamnak hmu ṭhan u. Nan pawcawm nan kawlhawlnak cio ah Pathian na kan serpiak cang ciami, a kawlhawl zia thiam i a hmuh zia thiam i a tinco zia le a hman zia thiammi pumpak, innchungkhar, Khrihfabu, miphun si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Thinlung thar, thlarau thar nei lomi hna nih nei ko u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka Khamhtu a si tiah a zum rih lomi nan zum ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zarhchiar te music he hla he sermon he a kan hruai peng tu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei zong khamh Hrinṭhan zungzal nunnak timi Mirang in save ti khawh te cun salvation ti khawh cun born again eternal life zungzal nunnak timi hi tuzan lei zong chim ṭhan ka rak i tim. Mah hi crusade in te kan Laitlang hna cun kan tuah i zarhkhat bak crusade tuahmi si. A tam taktak. Bible ka van chiami tu hi Bible zakhat leng bak um. I rel awk ṭhalomi kha ṭha a Bible catlang mak pakhat pali hei ti bantuk kha a title te kha ka ṭial lai te khan rel a duhmi hna zong nih rak rel te ding ah khan tling tein Bible kha chiah ka duh ruangah Bible zakhat leng bak ka zawn hin a tanglei ka rak kal dingmi a um i rang deuh in kal ka rak zuam lai. A part hi ka van ṭhen i tu hi part 1 in part 8 tiang ka van ṭhen i tuzan lei hin voikhat a za tein ka van chim te lai i nazi pakhat le minute 40 hrawng cu ka rau te la ting ka ruah i ka chim dih khan part tete ka van ṭhen ṭhan lai i YouTube le Facebook ah khan ka van chiah ṭhan te lai. I tuzan lei kan rak chim dingmi hi khamh timi khamhnak ti zongah ti khawh ti. Khamhnak timi um, khamh timi um, ai lo lo, ai dannak tete kan chim lai. Kan Laimi nih mah hi pawl tete hi kan Lai bia pawl hi ti a definition nan ti a suallam tete kha a biafang tete hrilhfiah kha a kan hrilhfiah mi an um hna lo i Mirang bantukin zeidah kan Bible chungah khamh a timi suallam, khamhnak a timi suallam, cun thihnak kan timi, cun hrinṭhannak kan timi, zungzal nunnak kan timi ai lo hna lo. Bible chungah a hman ning ah salvation timi cu khamhnak ti si i khamhnak cu vawleicung pumpi kan zate ca Pathian nih khamhnak a kan serpiak an herh te la ti i Rawl an herh te la tiah rak kan serpiak cia cang ka ti kha. Damnak an herh te la ti damnak rak kan serpiak cang. Kha bantuk kan khamhnak ti man herh te la ti khamhnak rak kan serpiak cu mi vialte caah a si. Asinain khamhmi cu mizei pawl a zummi pawl kha khamh timi cu an si. Khamhnak kha pek dih kan si, nain a zum lomi caah cun khamh an si lo. Tahchunhnak ah ti, Jesuh kha vailam cungah an tar i a orhlei le a kehlei ah misual pahnih an um. Kha misual pahnih hna caah khan kan Pathian nih khamhnak timi salvation timi hi a rak chiah cang Jesuh thih hlanah. An pahnih tein khamh khawh an si. Nain a kehlei kap nih cun Jesuh Khrih cu a sual lo buin vailam an tah. Kannih cu kan sual ruangah hihi kan tong tiah chirnak khamhnak a coka ah khan orhlei pa tu nih cun Jesuh kha a zum lo i khamhnak kan timi salvation kha a co ti lo. Kha pawl tete kha ti ai dan ning. Cun thihnak kan timi hrinṭhannak kan ti zungzal nunnak kan timi pawl hi teh zeidah an si? Zungzal nunnak kan hmuhnak dingah kan thih ta hau. Jesuh hi zungzal nunnak a kan kalpi khawhnak dingah a thih hrimhrim ah thih lo nga lo, thih lawng hmanh si lo. Vawlei bak kan phum i mithar new creation kan si khawhnak dingah kan thlarau ka hrin ṭhan si khawhnak dingah a thawh ṭhan bak hau. Cuzan thih timi hna hi aw a ngaingai ti cun ruah te ngaihchiat ding si lo. Kan thih lo ahcun zungzal nunnak kan pha kho lo. Jesuh a thih lo ahcun a tho ṭhan kho lo. Cucaah zungzal nunnak ah a kan kalpi kho lo. Cu ruang a thih i an vui a thawh ṭhannak kha si cu. Cucu tuzan lei ah khan te an i dannak tete kha kan rak chim hna lai. Tuzan lei kan rak chimmi ka title hi kan a tawinak tin ka van kal lai kan kal dingmi pawl pakhatnak kan kal dingmi vancung pennak thawngṭha pakhatnak ka ti i khamhfiannak kha Biakam Thar ah tipil petu kha hawi hlan cem ah vancung pennak thawngṭha a chimmi si. Khamhnak a chimh hna hlan ah Jesuh kong a chimh hna hlan ah a hnu a ra te dingmi a chimh hna hlan ah zeidah a chim hmasat? Nan sualnak mertak cang hna u, nan lung i thleng u law tipil rak in u ti kha a au hmasat cemmi si. Jesuh cu a hung dir ve i cu ṭhiamṭhiam nan sualnak mertak cang hna u, vancung pennak a rak pha cang hi. Mi fapa ra cang hi, Thiang Thlarau pek nan si cang lai hi. Nan lung i thleng u law tipil rak in u. Nan lung i thleng u law ka bia rak ngai u ti kha Jesuh zong nih a aupi. Peter zong a rak dir i cu ṭhiam. Paul zong a hung dir i cu ṭhiam. Zultu dang hna zong khan rak dir i repent, repent, i thleng u, change, change your way. Nan zohmi kha zoh ti hlah u, nan ngeihmi kha ngei ti hlah u, nan kal tawnnak kha kal ti hlah u. Zeicahtiah vancung pennak vawlei a pha cang hi timi kha an aupi. Cucaah sual kan sinak kha an kan theihter hmasat. Cu a sullam cu a sual bal lomi kan um lo. Genesis a ngan pathum i Adam le Evi i thingthei in einak sualnak kha kan i hrawm dih. A tang in ka rak kal te lai. Cu ruangah khan kan sualnak kha theihter hmasat ni kha hnu ah khan Jesuh nih a kan tlanh, kan herhnak pawl kha chim a hauh caah nan sualnak mertak cang hna u, nan lung i thleng cang u ti kha pakhatnak an rak um hmasat cemmi si mah kan rak kal lai pakhatnak. Pahnihnak ah khamh le khamhnak atu ka chim bantuk khan ti khamhnak kan timi salvation cu vawlei pi a pha cang. Pathian an herh te la ti natein a khamhmi hna minung kha a zummi lawng an si. Kha Jesuh a thih hlan bak ah khamhnak timi um cang. Zakia tuanbia kha a tangkara te la tahchunhnak ah Zakia kha mi a hlengmi hna ngunkhuai kholhmi si te a let thum let li in mi kha kholh hna ta mi ṭhalo pa kha ngunkhuai khawl an tampi cio ko. Asinain Jesuh nih na inn ah ka tlung la tiah inn ah a tlung i khamhnak a inn ah hi inn ah hin khamhnak a pha cang ti kha Jesuh nih. Cucaah khamhnak kan timi salvation mi zapi ca pek si ko dah khamh timi kha a zummi lawng si. Cucu cu khamh le khamhnak kan timi Mirang nih save ti khamh ti kha save si ti ti S A V E D khamhnak timi kha salvation. Save timi cu na caw na saṭil kha kuar ah an tlai na va chuah hna na va chanh hna kha mah kha save timi cu cu khamh timi cu khamhnak timi cu salvation a nganpi vawlei cung pumpi mi vialte ca Pathian nih vawlei dawt tuk caah a fapa kha a pek a zummi lawng kha khamh an si. Khamhnak fapa na kan pek dih na ti a zummi lawng kha khamh an si. Genesis kan pathum a hme 21, Genesis ngan paruk a hme 33, Adam le Evi kha Pathian nih a khamh hna kha lio ah khan thingthen ei bak in a khamh hna zei in hnipuan a ṭhitpiak hna, a eiter hna ti kha. Saphaw hnipuan a ṭhitpiak hna ti cu saphaw hnipuan cu khoika an dah rat, sa pakhat khat a thah ti kha fiang. Sathi rak lonh cang ka han Evi le Adam cu khamhnak kan timi salvation kha Evi le Adam thingtheng rak aw an ei te lai an sual te lai ti a theih caah Pathian nih khamhnak timi salvation kha ka hin a rak kan chiahpiak cang ti zong kha fiang. Luke a ngan hlei kua hme pakhat in pahra Jesuh nih Zakia an te khamhnak a pha cang ti kha. Salvation it a um cang. A zummi pa Zakia lawng inn lawng ah khamhnak a phan ti. Ek a ngan hlei ruk 29 31 Paul le Silas thongbawipa nih khan What must I do to be saved? Khamh ka sinak ding caah zeidah ka tuah la ti. Zein ti kha na Bawipa Jesuh ka zum law na innchungkhar tein khamh nan si ko la ti. Pahnihnak kan rak chim dingmi pathumnak ah sual timi le misual about sin and sinner ka ti i Sual timi cu a ci si i Evi le Adam thingthen rak einak in an chung pakhat a um cangmi si. Sualnak na chungah a um. Misual na si tikah zei bantuk dah misual na si kan in ti? Lai na va nawn tikah, thil na va fir tikah, na va action tikah misual kan in ti. Cucaah ai dan ning tete kha sual man cu thihnak a si tiah Rom ngan paruk 23 ah kan ti. Cucaah Evi le Adam nih hin sual misual an rak si i khamhtu an herh, thisen a lonhtu an herh. Zeicah a thi dingmi an si. Cucaah sual le misual kha ai dan dingmi. Misual ka si, nain sualnak ka tuah lo. Evi le Adam ruangah misual kan si, nain sualnak ka tuah lo khawh a si. Thil hi fir lo khawh a si. Phe hi kah lo khawh a si. Zu din lo khawh a si. Misual kan si nain. Ek a ngan 17 26 mipa pakhat chungin miphun vialte a ser hna ti. Atu hi vawleicung pumpi hi ram 195 kan um ti si. Minung ummi hi 8.2 billion kan um ti. Hi vialte mipa pakhat chungin a ser. Cu ruangah mipa pakhat a sermi Adam nih a sual bak khan billion 8.2 minung hi misual kan si dih. Roma ngan panga a hme hlei nih sualnak cu mipa pakhat thawng in vawlei ah a tlung ti. Cu ruangah mipa pakhat thawng in vawlei ah sualnak a rak phanh caah cu mipa khamhnak ding ah khan kan Pathian nih vawlei kha tlak a lak in a ser ṭhan kho ti lo ruangah amah pakhat nunnak pek in minung in vawlei a ratnak a si cu. Genesis a ngan pakhat a hme 26 27 28 na rel ahcun atu cu minung kan ser cang hna lai kanmah mui an lo lai. A ser khawh khan zeiti thluachuahnak a pek i tefa tampi nei law vawlei cung khat ko ti. Ka khan kan Pathian law timi vawlei cung ah khat ko tefa nanmah tein i thlau ti. Cu sullam cu tlak kai lak in minung ka ser ti hna lo nanmah tein ci thlau ti. Thingkung pawl nanmah tein ci thlak u ti. Saram pawl nga chung ti chung mi vialte nanmah tein ci thlak u ti. Vawlei in ser ṭhan kan tim ti lo. Cu ruangah Adam nih thingthei ei bak i misual a si bak khan amah khamhtu ding thisen lonhtu ding minung a hau cang. Cu minung cu vawlei a lak in a ser khawh lo tikah amah bak khan nunnak pek in vawlei a ratnak a si. Adam sinah timi cu khattelei holh chim cu hi na ei bak cun na thi la hei ti. Na ei bak kan na thi la ti. Khattelei chim ahcun na ei bak kan na thi la hi na thih bak ahcun vawlei i lak in nangmah bantuk an khamhtu ding ka ser khawh ti lai lo caah keimah bak hi nunnak pek in minung in taksa in vawlei ka rat hau te lai ti kha chim duhmi. Adam nih a van ei taktak i Adam tlanhtu dingah, khamhtu dingah tlak i lak i minung ser ṭhan hau cang. Bia rak kamhmi cu tefa tampi na vawleicung khat u, nanmah tein tefa thlak u timi kha si cang. Vawlei ser ṭhan tim ti lo. Cucaah kan Pathian hi nangmah le keimah ca bak ah a nunnak pek in minung in a cang i Jesuh in ti hi vawlei a ratnak zong a si ti. Aw, kan i lawm tuk hringhran kan Pathian nunnak pek in a rak kan khamhtu a kan tlanhtu na min thangṭhat si ko seh. Okay, palinak kan rak kal dingmi palinak zungzal nunnak in eternal life kan timi hi te khatalei chim ahcun uh, uh, the kingdom of heaven zungzal nunnak Pathian pennak ti zong a ti khawh, vancung pennak ti zong ah ai khatmi si. Kingdom heaven le the kingdom of God ti hi ai khat. Kan Lai zong nih vancung pennak, Pathian pennak tiin a kan ṭial piak. Cudah zungzal nunnak timi hi zungzal nunnak kan hmuhnak ding ah pakhatnak zeidah a herh? Thih a herh. Kan thih hnu lawng ah zungzal nunnak co ding kan si. Jesuh hi a thih lo ahcun zungzal nunnak a kan phakpi kho lo. Cucaah zungzal nunnak he kaan ai pehtlaimi tipil innak te hna, thihnak te hna, thawhṭhannak te hna, le cu hnu ahcun thlarau i hrin ṭhan timi kha a hnu bik rak chuakmi a si cu. Kan minung hlun atu cung ka van chim kan sual man kan kha Jesuh nih a kan thih piak ah a hrin ṭhanmi kan si ti a tang deuh tam deuh ka van chim te la. Mark a ngan pahra hlei sarih 23 ah hin mirum pa le phungbia cawnpiaktu pa kha saza zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai ti. Mirum pa zong cutin hal, phungbia cawnpiaktu pa zong nih cutin hal. Zungzal nunnak eternal life kan timi tuahmi si lo, action mi si lo, tangka i cawk khawhmi si lo. Zungzal nunnak kan hmuh khawhnak ding cu kan hrin ṭhan a hau. Jesuh hi ka khamhtu a si ti kan zumh hau. Zumh min a si. John a ngan pathum a hme pathum in panga ahohmanh ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak, vancung pennak te ah a lut kho lai lo tiah Jesuh nih Nikodemu sinah a chim kha. Hrin ṭhan nak i hmuhmi si. Cu hrin ṭhannak cu zei in Jesuh Khrih khamhtu a si ti van zumh te kha si. Cucaah pianthar cu a ol tuk, khamhfian cu a ol tuk, hrin ṭhan cu a ol tuk. Hrin ṭhan hnu, khamhfian hnu i nun cawn, ṭhut hna van cawn, kal hna van cawn, tlik hna van cawn, mah kha kan huam ti lo. Cu he cu khattelei zeidah ai lawh? Bible rel kan zuam ti lo, thlacam kan zuam ti lo. Karam ṭhatnak le bang cun rian kan ti ahcun rian kan ti dawla kan ti ahcun ti. Zeicah dawla kan van lak hau, kan bil a ngan tuk, kan bil an sang tuk. Cu ruah ka zawn zu tamnak, phe tamnak, dupo freedom, country ram ṭhatnak kan um kan ti hi aw kan harsa ngai ve nan ti so. Atu bantuk kan Bible re caan thlacam caan kan pe kho ti lo. Kan bil an ngan tuk caah kan bil ca rian ṭuannak kan hau. Cucaah zungzal nunnak timi cu tuahmi si lo. Mirum pa le hi phungbia cawnpiaktu pa nih an i palh sual. Asinain Paul le Silas ti thongtla bawipa ka cun zeidah ka tuah la ti hna lo. Zungzal nunnak chim lo ka khan sep khamh ka si nakhnga zeidah ka tuah la ti annih nih zeiti na Bawipa Jesuh kha zum law na innchungkhar khamh nan si la ti. Kha cucaah zungzal nunnak kan hmuhnak ding khamh kan co kan piangthar ti cu zei he dah ai lawh? Jesuh zumh te kha si ko. Panganak kan kal dingmi Jesuh Khrih thisen thawngin Jesuh thihnak thawngin Hebru ngan pakua 12 amah thi te ai puat i khamhnak kha a kan serpiak te. Sual man cu thihnak, a sualmi cu thisen luanh lawng in khamh khawh a si ti caah Jesuh a thih lo ahcun thisen lawng in khamhnak kan hmu kho. Hebru ngan pakua 22 thisen luanh lawng in sual ngaihthiamnak ngaihthiam khawh a si ti. Paruknak kan kal dingmi atu ka van chimmi zumh belief system te kan kal hau. Bible kan thei tuk ko, pumh kan fel tuk ko, natein kan zum lo. Jesuh nih mi zawtnak phunphun a damter khawh hna ti kan zumh natein kanmah ca kan i zum lo. Si kan zum deuh, sibawi pawl kan zum deuh hna. Mah cucu zumh timi system cu a poi taktak mi. Johan chungah khin Nikodemi he bia na ruahnak ah khin hmun riat hrawng ah zumh timi Jesuh nih a chim. Cun Lazaruh thawhṭhannak hin hmun riat hrawnghrang ṭhiam ah zumh timi kong a chim. Ni cu tluk bak cun Jesuh nih zumh timi hi a sermon. Cucaah khamhfian ca ol tuk. Rom ngan pahra 14 15 bia a um, a chimtu an um. Bia an theihmi an chimmi kha kan theih. Cucu kan zumh i kan ruahchan vancung pennak cucu hrin ṭhan timi cu si ko. Ka van nolh rih lai. Bia timi cu bia cu zei? Fapa nih a kan khamhnak kong. Bia timi pakhatnak um cu bia cu zei? Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran caah fapa te a pek timi kan theihmi te kha an chimmi bia kan theihmi te kha van zumh i cucu cu khamhfian vancung pennak zungzal nunnak eternal life timi kan ruahchanmi ruahchannak cucu te cu si ko ol tuk. Mah cu tangah cun paruknak zawn ah hin zumh timi kan kal lai i cun pasarihnak khan tette khaannak khamhfian lawng a za lo. Jesuh nan kaa bak in chim u ti, confess tuah bak u ti, misual ka si ti kha confess tuah bak u ti, vancung pennak thawngṭha ka timi pakhatnak ah John Jesuh zultu hna an aupi ka timi kha mah cu si cu. Confess-nak misual ka si ti khan kan theihter. Cu hnu ah Jesuh kong an van kan chim in kan theihmi kan vai theih. Oh, okay, cu tu mas a thisen thawng in Jesuh thawng in mithar ka si cang, ka hrin ṭhan, khamh kai fiang tim kan ka bak in mipi sinah kan nu le kan pa sinah kan hawi le tette khan ding bak kha chim ding. Cu hnu ah cun cu lawng za ma za lo tipil van in ding. A tang ka rak kal ti la tipil na inn kha zeite a thihnak ka thi ve, a tho ṭhan ka tho ve ti tette khannak si cu. Tipil in hi ni sawh hlah u. Jesuh mene, Thiang Thlarau mene te khan buai hlah u. Ti an kan bor dih ko. Kannih kan rian cu ti bur kha si kan rian. Khamh nai fian, hrin ṭhan mi na si, zungzal nunnak ka nei cang na ti ahcun tipil in kha hal hna law in pe hna seh, a petu nih. Jesuh min an pek zongah, Pa le Fapa min an pek zongah nang na rian kha cu ti chungin in burh kha si ko. Kham buai ding um lo. Amah belte a petu pastor kha Thiang Thlarau hna co cangmi te kham ai fiang ve mi hau a boih laknak sawsawh i pekmi si lo. Cucaah a ṭha tukmi cu tu kan Lai kan Baptist hi tipil kan inter hna la kan ti ah cawnpiaknak ṭha tein neih ta hna cucun min in na pek hnu an cawnpiak hna la khan tipil in la ṭha tuk cawnpiaknak nei hua lo i burh lengmang si a poi tuk la. Okay, cun ka rak kal rih lai. Pasarihnak hi Pathian nih a rak ruah ciami biathli um. Cucu Adam nih thingthei ei te lai, salvation khamhnak pi ka tuahpiak te hna la timi pawl hna kha ti. Cun a tanglei donghnak ending ka van tuah te la kan chungah thlarau in um te ding hi a rak i tinhmi si. Khatalei chim Jesuh thlarau, khatalei chim cu Thiang Thlarau, khatalei chim cu Amah thlarau, khatalei chim cu Fapa thlarau. Cucu Egypt mi hna, oh, oh, excuse me, vei pawl, Israel pawl ti Egypt sal i an rak tan i Moses a thlahnak khan hihi hi statement pahra ka rak langhter te lam ah cucun a donghnak ka rak tuah te la. Cun pariatnak te hi bonus ah ka ti ka van ṭial le number in hell mei kong hell a um tiah kan zum ko lo maw zum Bible ca hmun tam tuk ah hell a um. Natein kei hell kong ka study nak ah Satan kong ka study nak ah Jesuh kong ka study nak ah Hell mei tlak ding ah sermi kan si lo. Hell ram hi Satan le a vancungmi hna caah sermi a si ti ka hmu. Cucaah kei hell ah hohmanh kan thla hna lo. Kanmah he ai pettatmi si lo. Luke i Luke a ngan 18 a hme 20 in 21 in 22 tiang ah khan misifak pa Lazaruh le mirum pa khan an hmuh la. Mirang nih parable a ti i tahchunhnak pekmi dawh a si. Ahohmanh nih a si bak a hmaan bak ti khawh a si lo. Jesuh nih tahchunhnak bia example i a chimmi hna a si. Saza Ṭuan Peng Thang nih khi ti lengmang khi te Laimi cu kan hrut tuk i a ruh lang lawng a za lo a thlik a langh tiang bak chimh i cawnpiak kan hau ti cu ruang ah ti crusade hna zarhzarh bak i tuah kan hauhnak kha si cu. Cucaah Jesuh nih ka hin parable tahchunhnak in example lak i ti rak chimhmi hna si hell mei i mirum pa le Lazarus le Abraham tlang cung a um hei ti pawl khi ti. Kha caah ka van chim duhmi cu hi bang hna hi ti tahchunhnak a si. Example a lakmi a si ti kha van chim ka duh. Peter kuat nih ngan pahnih hme pali ah a sualmi vancungmi kha Pathian nih hell ah a thlak hna i biaceih ni kha an hngak ko ti. Hell mei hi mi zei pawl caah vancungmi misual vancung i a sualmi hna pawl Satan le a vancungmi pawl hna caah sermi a si. Matthai a ngan 25 a hme 41 ah the eternal fire prepare for devil and his angel ti. Zungzal a mit lomi mei, hell mei kan timi cu a vancungmi le devil pawl, misual pawl kha te khuachia pawl caah kan Pathian nih a chiahpiakmi hna si ti. Anmah caah sermi an si. Prepare ti cu te Lai nih zei kan ti la anmah um te nak ding i a rak sermi si ti kha fiang. Cucaah hell mei hi nang le kei ka caah sermi si lo. Glory to God, glory to God. Cucaah hell mei tla ding in tim hlah. Zungzal nunnak co i tuni kan chim i khamnak, khamh kan timi thihnak i hrinṭhannak in zungzal nunnak tu hi nangmah le keimah caah Pathian nih a hlan kal i a rak kan timhcianak a si. Okay, dang ka rak kal lai. Okay, ka zawn hi Chin Hills Song Ministry of Canada ka zawn te ka van lut ta lai. Dam te um ahcun kan ram hi ai thlen i sianginn ṭha te nawn ṭhan cun mah hi te hi Pathian nih ka thinlung ah a ka chiahmi si i ka zawn sermon ka rak tuah ciami Pathian kong part 1 in part 40 le part 8 tiang Satan kong, vancungmi kong, Jesuh kong, bawmtu Thiang Thlarau kong, zumhnak kan timi, zumh believe kan timi, zumhnak faith kan timi, damnak kong, thlacam le rawlulnak kong, thangṭhat le biak kan timi pawl. Cun hleikhatnak chim, auh, nawl pek hei ti pawl. Cun sual ngaihchihnak, cun atu i ka chim cuahmah i khamhnak kong, hrinṭhannak kong, zungzal nunnak kong hi dam tein cun mah hi cauk i chuah i kan ram ai thlen i sianginn kan kal ṭhan ahcun sianginn kan on ahcun bak i Khrihfa ram kan ti cun sianginn bak ah kan chimh ve hna i kan cawnpiak ve awk a si timi ka thinlung ah chiam te ca kan chuah te a za tein chuah dih ka tim. I cauk chuahnak konglam a theimi hna nan um ahcun contact khawh ka si, bawmh khawh ka si ti tuah te ding a kai chiahmi si. E atu hi ka kalmi hi one in ta ṭhin ka kal i chim te ding i a lit kai chiahmi Bible ka study ciami hi 150 bak um. I 150 title hi atu hi 13 lawng ka pha. I atu 13 lawng ka phak mi hi a part ka van ṭhen i tu video 700 hrawng YouTube ah ka chia. I a tam taktak. 150 title ka phak tik i video zeizat dah YouTube ah kan save khawh te la kan chiah khawh te la ti khawh ka ruah in ka zoom tawn lo. I cucaah cun YouTube si ah Facebook si ah nan i man caan zoh a duh i len a ka duhmi nan um ahcun Chin Hill Song Ministry of Canada timi te kha YouTube channel ah zohnak si te la ti zong kha thawng ka van thanh hna. Okay, dang kan kal lai. Pakhatnak kan kal dingmi vancung pennak thawngṭha pakhatnak. Tipil petu Johan cu hung dir i nan sualnak kha kaltak cang hna u. Vancung pennak a rak pha cang hna tiah sual a theihter hna. Jesuh zong cu ṭhiamṭhiam Mathai pakhat, Mathai ngan pali a hme hlei sarih. Jesuh nih nan sualnak kha mertak cang hna u law ti van peh ding um. Ka bia rak ngai u. Hei ti bantuk kha te tipil rak u ti bi kha. Aw misual ka si kan ti ko khan um awk a ṭha lo. Peh ding pehzulhmi um. Lamkaltu ngan pathum Lamkaltu ngan pahnih 38 Peter nih nan sualnak in i mer tuah u. Turn away from your sin and confess ti. Misual ka si tiah sual chirnak tuah u law tipil rak in u. Thiang Thlarau rak co u. Thla rak cam u. Rawl rak ul u hei ti pawl kha an cawnpiak hna. Lamkaltu a ngan 26 a hme 20 pawl nih nan sualnak in i mer tuah u law ti. Lamkaltu 17 30 pawl ṭhiamṭhiam all people everywhere are to repent. Sual chirnak tuah dih hna seh mi vialte nih khan te cu hnu ahcun salvation timi Pathian nih khamhnak an pekmi hi an hmuh khawh la, khamh an si la, khamhnak an co khawh la ti kha Paul zong nih aupi. Mark a ngan paruk 12 zultu pawl cu an rak dir cio i a dang a thlahmi hna zultu pawl. Nan sualnak in i mer tuah u law ti kha an aupi ṭhiam. Ezekiel a ngan 18 a hme 31 thil ṭhalo nan tuahmi kha hlonh hna u law thil ṭhalo nan tuah nan hlonh khawh khan tipil rak kan u. Cucu pennak thawngṭha, vancung pennak thawngṭha pakhatnak an aupi hmasat cemmi si. Zeiruang dah sual an kan theihter? Zeiruang dah misual kan si an kan theihter? Adam sualnak kha kan i hrawm dih. Mipa pakhat sualnak kha na hrawm dih caah a sualmi ka si caah khamh ka hau timi kha an kan theihter. A sualmi ka si caah thisen lonh ka hau timi kan kan theihter. Cu hnuah khamhnak kong kha an chimh hna. Cucaah crusade hna kan tuah tikah khamhnak thawngṭha, rinṭhannak thawngṭha, zungzal nunnak kan chimh hna tikah pakhatnak kan theihter ding hna cu sual, misual kan si ti hi si. Luke a ngan pathum a hme pali le paruk karlak ah hin tlangsang le fingvo kha rak ronhter hna u. Pathian khamhnak kha an hmu lai a ti. All flesh shall see the salvation. Tipil petu Johan nih a aumi. Khamhnak kan hmuh khawh nak ding kan herhmi cu sual chirnak tuah. Cucaah ka zawn ah hin Luke a ngan 15 pahra hin aa ngaichihmi misual pakhat ruangah va Pathian vancungmi hna cu an i lawm tiah a ti. Sual ngaihchihnak kan tuah tikah khan vancung ah lawmhnak nganpi a tlung. Cucaah ka ti tawn, kan nungak lio, kan tlanval lio, kan sual tuk, va kan nei, nupi kan rak nei, kan family hna tluang ti lo. Zei ruangah sual chirnak kan tuah lo ruangah a si cu. Pathian sinah ngaihthiam halo, na nungak na tlanval lio na sual tuk kha. Cucu vancung pennak thawngṭha pakhatnak an aupimi nan sualnak kha i ngaichih hna u law van peh ding um. Nan sualnak kha phuang cang hna u, chim cang hna u law van peh ding um. Nan sualnak kha mertak cang u, kaltak cang hna u law pe ding a um. Nan ruahmi kha thleng cang hna u. Nan zohmi kha thleng cang hna u. Nan ngaihmi kha i thleng cang hna u. Nan chimmi kha i thleng cang hna u. Nan tonghmi kha hlonh cang hna u, thlah cang hna u. Nan lungput kha i thleng cang u law nan kal tawnnak khan kal ti hlah u law nan ziaza ṭhalo kha hlaw cang hna u, ngol cang hna u. Nan ziaza ṭhalo kha ṭhinh cang hna u. Nan tlangsang kha ronhter cang hna u. Nan lam kilkawi kha dinh cang hna u. A kuarmi kha ruang tein tuah cang hna u. Pathian khamhnak kha nan hmu lai tiah tipil petu Johan, Jesuh, Peter, Paul zultu hna nih khan an rak aupi cio. I thleng cang u. Cu hnu ah cun khamhnak thawngṭha kha an chimh hna i ol tein Pathian an hrin ṭhan i ol tein khamh an i fiang i an hrin ṭhan i an i thleng. Thinlung thar, thlarau thar an nei. Thiang Thlarau an co ti khawh, Jesuh Thlarau an co ti khawh. Ka van lan lai, a cung i Luke a ngan pathum a hme pali paruk i kha si. Nan tlangsang nan fingvo kha ronhter cang hna u. A kuarmi kha chilh hna u, lam kilkawi kha dinhter cang hna u cu. Cun minung phun paohpaoh nih Pathian khamhnak kha an hmu lai tiah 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 tipil petu Johan nih a rak aupi. Cu tikah khan sualnak a nei a sual lam a um. Cu chim duhmi cu mi pakhat sualnak Adam sualnak ah kan chung i sual ummi kha an chim duhmi si. Misual ka si ti theih hna si. A sual lio an tlaihmi nu kha Jesuh sin ah rak pe tikah Jesuh nih sualnak a tuah bal lomi chep man chep hmasa hna seh ti lo hohmanh nih chep lo te an kal dih zeicah an sual dih. Cucaah repent, Bawipa ka ngaithiam, ka nungak lio ka sual tuk, ka tlanval lio ka sual tuk timi chim lo ding a nei lomi kan um lo. Kan sual ruangah khamh haumi kan si. Kan sual ruangah thisen luanh haumi kan si. Cu ruangah Pathian kha taksa in minung a rat i a nunnak a rak peknak kha si ti. Ok, a dang ka rak kal lai. Pahnihnak, Jesuh thih hlan khamhnak kha. Cucaah Pathian nih Evi le Adam thingthei ei ti le ti theih caah khamhnak hi a rak serpiak cang hna ti ka fiang. Ka hin statement 14 ka rak langhter lai. Khamhnak kan timi kha Jesuh a thih hlan ah a rak um cang. Biakam thar zong a um cang. Genesis ngan pathum a hme pasarih 21 saphaw hnipuan a serpiak hna a ti. Ahote Evi le Adam kha saphaw hnipuan a serpiak hna ti cu sa pakhat khat khat a thah tinak si cu. Tuzaka zawn hin sual ngaihthiamnak khamhnak Evi le Adam ca hin tu maw meheh maw ka Pathian a rak thah cang ti fiang. Pahnihnak Hebru ngam pakua 22 thisen luanh lawng in sual ngaihthiam khawh a si ti. Cucaah biakam hlun vialte ah khan kum khat vei khat sathi an lonh i thi in ngaihthiamnak an rak tuah peng nak kha cu khamhnak kha khan Pathian nih a chan chan tein rak tuah cang ti ka fiang. Genesis ngan pakua pali do not eat flesh with its life that it is blood ti thi kha nunnak a si caah ei hlah u a thi um lio ah ti. Cutluk cun thi kha kan Pathian nih a rak sunhlawih amah caah. Thisen hi van a kaimi si ti. Kan Pathian a thin a hnemhtu si. Nunnak a si ti caah nunnak cu kan Pathian ta a si caah thi kha nun kun ei bak hlah u ti. Exodus a ngan 12 a hme pasarih in 13 tufa thisen innka nan nalh lai ti kha. Tufa thisen thi a nalhmi paoh kha kan Pathian a lanhtak hna i kha hna lo paoh kha fater a thah hna kha. Kha kha mah kha cucu khamhnak timi cu salvation timi khamh timi le khamhnak timi kha. Ka hin kan Pathian nih amah chan tein khamhnak kha rak ser cang. Genesis tang paruk 13 Noah nih lawng pakhat a ser. Vawleicung an sual tuk tikah ti in ṭawl a tim i khamhnak kha zeidah tuah? Tinbawn tilawng pakhat in a tuah. Noah le a innchungkhar lawng a chung an um. Kaa chungah khan misual pa kha va lut ve sehla a him. Zeicah kha chan ah kan Pathian khamhnak tuahmi cu tinbaw kha si. Exodus a ngan pakul a hme pakhat hlei sarih nawlbia pahra in khamhnak kha nawlbia pahra na hnu bia khamhnak van tuahpiak hna cu ahohmanh an zul kho lo. Chim duhmi cu thisen lawng in sual ngaihthiamnak hi a um. Jesuh a rat hrimhrim ah a thi rak rawnh hrim hau. Nawlbia hohmanh a buar lomi kan um lo. Job a ngan 42 a hme panga hin na theihnak lawng in ka rak in thei i ka mit in atu cu kan hmuh taktak cang a ti hi harnak a ton lio hnu pi kha si cang cu. Khattelei chim ahcun Job hi a pum lawng a rak pum, a fel ruang a rak fel. Natein Pathian a rak hmu taktak lo, a rak thei taktak lo, a hna lawng an thei. Kanmah Laimi bantuk i van tuak ahcun ti kha khan a rum tuk cang, a min rak thang tuk cang. Cucaah rumnak timi, minthannak timi pawl hna hi rak dinfel ruang i rak Pathian thluachuah rak pekmi rak si ti hi fiang. Dave, zeitin ti kha Pathian nih Job kha Satan sinah ka salpa na ruat bal maw? Amah bantuk miding mifel sualnak a kaltak i a mertakmi minung an um lo ti kha. Cucaah rumnak minthannak te pawl hi ti na fel ko ahcun kan Pathian nih law a tuahmi si. Na fel ahcun cu law tangah cun na um i takhan in khan thluachuah co si ko ti fiang. Natein hi Job hi khamh a rak fiang rih lo ti fiang hi ah hin a dinfelnak sawsawh in na rak i pum. Dinfelnak sawsawh in Pathian a rak naih. A hnupi lawngah hna theihnak lawng kan theih tu ka mit bak in kan hmuh cang ti. Kaan khamhnak timi a rak co ve ti fiang zong pe a hnupi ah ti. Biakam thar ah ka rak kal lai. Luk a ngan hlei kua me pakhat in pahra Zakia. A tuanbia kan theih tuk ko kha. Jesuh nih timi Zakia inn ah khamhnak a phan ti kha. Pathian nih khamhnak a rak kan serpiak cang. Cu khamhnak kan serpiak salvation timi cu zeitik ah dah save timi khamh timi a hmuh. Jesuh kha Zakia nih a zumh tikah thlennak a hmu, hrinṭhannak a hmu ti khawh, khamh ai fiang ti khawh, a piangthar ti khawh ka hin. Ka neihmi letli 50% te a chinar cheu ka misifak ka pek na ka hlen mi na kha a let li ka cham hna la te lung ai thleng a piang thar khamh ai fiang. Cucu cu khamh fiangmi hrin ṭhanmi zungzal nunnak a comi hna nun cu si cu. Luk a ngan 23 a hme 40 in 43 ah misual pahnih hna kha Jesuh orh le ke i an tarmi hna kha salvation timi khamhnak kha an pahnih ca bak in Jesuh nih a neih ai ken. Pathian nih a kan pek cang Jesuh in khamhnak timi salvation hi. Asinain a kehlei mi pa lawng nih Jesuh kha zumh i save a si. A khamh Jesuh nih. Kan i fiang la dah ka ti. Cun John a ngan pali a hme pahra 42 Samaria mi nu le Jesuh kha hlawhhlang nu Samaria mi nu kha te Jesuh an i tong i ti pawl in a hal biaknak kong an i chim i Jesuh kha a zumh i ai thleng. Khuidah kal khua va kal i a siaherh i a va chimh hna, thawngṭha a va chimh hna, evangelist a va ṭuan ti khawh. Ka zawn ah hin Samaria nu hi Jesuh nih a va a khamh ka hin zeitindah a khamh? A hlawhhlannak in cucu khamh timi cu hlawhhlang an tampi cio ko. Chim duhmi cu salvation timi khamhnak a kan pek cang ko. An zate ca a cheu cu an zum lo, a cheu cu Jesuh an tong lo tikah khamh an si lo. Cucaah Jesuh thi hlan ah khamhnak hi a rak um cang. Luke a ngan pasarih hi 36 a sinful woman ti Jesuh nih zeiti kha your sin are forgiving ti cu kan sualnak kan ngaihthiam ti cu. Jesuh nih kahan a khamh cang hi nu hi a sualnak a ngaihthiam ti cu kan khamh tinak si cu. Luke a ngan panga hme pathum Peter nih kei cu misual ka si ka kal tak ko ti. Peter hi Jesuh na rak auh ah khan kei cu misual ka si Bawipa kai tla lo ka kal tak ko cang ti. Ka han Peter hi Jesuh na rak auh ah hin khamh ai fiang ti hi fiang. Khamhnak a kan serpiak cangmi kha a co ve ka hin. Luke a ngan 23 12 Pilat le Herod cu hawikom ah an cang. Jesuh thih hlan ah Pilat sinah a kuat i Pilat le Jesuh an vai tong i kan Jesuh nih a khamh ti fiang bia na ruah bak hin. Herod sinah a kuat i a sualnak rak hmu lo. Ral a simi ka hawikom ah an cang. Cu sullam cu an thinlung an i thleng tinak cu an piangthar tinak cu mithar an si tinak si cu born again an si tinak si cu zungzal nunnak an ngah tinak si cu. Cucu i thlengmi pawl khamh miphun dang ai thleng i khamh ai fiang a piangtharmi cucu an si cu. An nun ai dawh tuk. Kan nih Lai lei cu crusade kan kal i kan lam kan ṭul hallelujah kan au kan lawi kan va le kan pamh hna kan fa le kan hro hna. Zei bantuk khamhnak thawngṭha dik kan thei, zei bantuk thlennak dik kan nei kha pawl kha, zei bantuk zungzal nunnak dik si, hrin ṭhanmi mithar si dawh an si lo hi. Na minung hlun in nung peng ki. Cucaah mi nih kan hmuh tikah khamhfian hna an ṭih. A tang cem ah hleilinak Matthai 27 a hme pathum Judah Iskariot kha a sual ai ngaichih i a tangka Jesuh a zuarmi kha a va pek ṭhan hna phungbia cawnpiaktu pawl ka han ai thleng hi khamh a co ti khawh. Kei hell ah ka thla lo Judah Iskariot ti ca lung ai thleng ai ngaichih a tangka hmuhmi kha a hmang duh lo. A thiang lomi a si ti hi ai thlengmi thar a si ka hin. A new creation timi cu ka hi Judah Iskariot nih a hmuh a co hi. A vai that i a thimi cu lainawng si kan ti. Kei cu helmet tla lo ka hin khamh ai fiang. Hi khamh ai fiannak hi thlacam rawl ulhnak in Bible rel zohkhenh selaw mi tam tuk thlen ve hna la a vai that colh i a poi ngai kan sung tuk te. Biathlam a ngan pasarih a hme pahra Pathian pekmi khamhnak. Cucaah khamhnak kan timi hi kan khamhnak cu bawi ṭhutdan cungah a ṭhumi Pathian le Tufa sinin a rami an si ti. Biathlam pasarih pahra ah Salm 62 a hme pakhat pahnih ah Pathian sinin kan khamhnak cu a ra ti. Cucaah khamhnak kan timi cu salvation pi kha mi zapi caah Pathian nih a rak kan tinhpiak cang Jesuh rat hlan ah. Salm 58, Salm 85 a hme pasarih, Maw Bawipa, a fekmi na dawtnak cu ka hmuhsak ko. Na khamhnak zong kan pe fawn te. Khamhnak salvation khoika na ka hmu Pathian sin rami. Biathlam 19 hme pakhat Pathian cu thangṭhat ko usih, sunparnak le lianngannak le khamhnak kan Pathian ta si ti. So kan khamhnak khoi dah kan hmu kan Pathian le Tufa sin. Johan pathum he lei sarih Pathian nih a fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu si awkah a run thlah ṭung lo. Vawlei khamhtu si awkah pei a run thlah cu ti. Jesuh vawlei rat tikah salvation timi khamhnak pi kha van i phurh i Pathian na kan serpiak cang kha i a zummi kha a khamh hna. Khamhnak cu pek dih kan si nain an zum lo i a dang cu khamh an si lo. Johan ngan pathum saw 17. But it's ordered that the world might be saved through him te through Jesuh. Jesuh in khamhnak kha a kan pek vawlei ah. Cu a rak phurtu Jesuh a zummi lawng kha khamh an si. Cung ka chim cang kha orh le ke i ummi vailam cung i ṭhutpi mi hna pahnih kha pakhat lawng a khamh. Khatalei pa caah khan salvation timi khamhnak um ve na te a zum lo. Matthai ngan pakhat 21 Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai. Kan khamhnak kan timi khamh timi a van kan pemi hi khoindah a rat? Pa le Fapa sin a rami kan Pathian ta a si tufa tufa le Pathian sinin kan hmuhmi an si ti kan khamhnak salvation timi hi. Biathlam a ngan pakhat a hme panga Jesuh Khrih cu zumh awk a tlakmi te hrin hmasa bik mi fapa thihnak in thawhter a simi a thihnak thawngin kan sualnak chung khan a kan chuah. Hrin hmasa bik mi fapa si ti kha. Jesuh hi a kong tam tuk pa tuan in part 20 le part 6 tiang ka chim rua ka tam tuk rak chim cang. Hrin hmasa bik mi rak si cu. Christmas i kan donmi khi a chuah ni si lo. Pathian a si kan ti lengmang. John a ngan nga a hme 39 Jesuh nih cun biatak kan chimh hna Abraham hlan ah ka um cang ti a leh hna. Before Abraham what make I am ti namrang ṭhan si lei. Adam hlan ah ser ka rak si cang ti. Jesuh hi Pathian a si. Pathian tu khi Jesuh a si lo, Jesuh tu kha Pathian a si. Ramthok ah ka chim cang kha. Pathian kha taksa in vawlei a ra. Pathian kha minung in vawlei a ra. Zeicah? Tlak a lak in mipa ser ṭhannak ding kha a ser kho ti lo. Adam kha tlak a lak i ser i khamh dingah a khamh kho ti lo, a ser ṭhan kho ti lo. Zeicah? Adam sinah tefa tampi ne vawleicung khat u nanmah ten tefa thlak u tiah law rak tuah cang. Kha law kha a hrawk kho ṭhan ti lo zong kan Pathian kha taksa i vawlei ratnak a si cu. Ci lo bakan Mary nau inn i a van i hlan i ratnak. Johan ang panga hme 39 Cathiang nih an dihlak in an chimmi cu keimah kong a si ko ti. Who is talking hi? Is Jesus talking? Cathiang nih an chimmi vialte keimah kong rak chim dih ti. Biakam hlun vialte khan Jesuh kong rak tel rih ti na. Efesa ngan pahnih a me pariat khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si ti. Pathian nih khamhnak a kan pekmi laksawng a lak te hmuhmi Pathian nih a kan pekmi a fapa hi a lak te hmuhmi kan khamhnak hi a lak tein Pathian nih a kan pekmi kan salvation hi Pathian a lak tein a kan pekmi Fapa a zummi paoh khamh. Fapa a zum lomi paoh sual biaceihnak an ing lai. Okay, a dang ka rak kal rih lai. Sual le misual kong. Misual ka si, natin sualnak tuah lo khawh ka si ka ti cang kha. Ka chungah hin sual tuah, sual a um i sual tuahnak ah siangkai ka hau lo. Lihchimnak dingah siang va kai hau lo. Firnak dingah siang kai hau lo. Mithahnak dingah siang kai hau lo. Zeicah ka chungah sual um cang. Cucu Evi le Adam thingthei einak i chuak. Miphun vialte hi mipa pakhat thawngin misual kan si dih. Mipa pakhat thawngin misual kan si dih. Adam sualnak mi vialte kan i hrawm dih. Kan Laimi ah ai hrawm lomi kan um rih lo ti bia nih el lengmang khi ai ka hrawm lo timi an um rua ka ti. Cucaah Adam sualnak ai hrawmmi na si lo ahcun na hrin ṭhan kho lo a fiang. Adam sualnak nai hrawm lo ahcun khamhnak hi nangmah caah a si lo. Misual kan si ruang dah khamh kan herh cu. Misual kan si ruang thisen lonh herh cu. Cucaah Jesuh thisen Jesuh a thihnak in nangmah nai san lo. Abel Adam sual nai hrawm lo ahcun zeicah minung pakhat a sermi chungin miphun vialte ser hna ti. Johan ngan pariat a hme pasarih sualnak a tuah bal lomi nih chep hmasa u ti. Aho hmanh nih an chep lo, an lung an thlak, ai kirpi na. Zeicah an sual dih cio, zeicah sual timi chungah kan rak nei dih. Sual kan duh le duh lo lawng lawng si ko. Minung pakhat chungin miphun vialte kha a ser hna i vawlei cungah hin khua a sakter hna. And he make from one blood, one man, every nation. Nation zeizat dah kan um tu vawlei cung 195 kan um ti si. Minung hi billion 8.2 kan um ti si. Cu vialte cu Adam pakhat a sermi bak kha Genesis a ngan pakhat, Genesis a ngan pahnih a hme pasarih zong ti si ti. Genesis a ngan pakhat a hme 27 zong ti si. Hmun hnih ah. Tlak bak ai lak i a ser i cu a ser khawh cun tefa thlak ṭhan dingah kan Pathian nih a chung bak in a taksa pakhat a ruh pakhat a zu i minu a ser. Cu minu he cun tefa tampi nei u. Cu minu he cun tlak lak i ser hau ti loin hihin vawlei cung nan tefa khat hna seh tiah law thluachuah a rak pek cang. Cu zong a cung ka van chim lengmang cang kha. Jesuh hi zei ruang dah taksa in vawlei a rat? Adam sualnak, Adam khamhnak ding caah thisen lonhtu a hauh caah tlaklak i a ser khawh ṭhan lo caah amah bak in nunnak pek in minung in vawlei a ratnak a si. Jesuh hi Pathian a si kan ti lengmang. Filipi ngan pahnih a hme pasarih minung bantuk ah a cang i minung mui na lang a ho. Pathian kha minung ah a cang i minung mui na lang vawlei ah nangmah le keimah tlanh dingah. Johan pakhat a hme hleili. Bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. Pathian kha taksa in kan sinah a rak ra ti khawh. Pathian kha taksa in kan sinah a rak um ti khawh. A mak tuk tiu. A sermi minung khamhnak ding mah min vawlei lak i tlak a ser khawh ti lo bak amah bak sal sinak a rak lak i vawlei ah tihin rawl ei, rawl a ṭam, rawl, rawl ṭam a tuar, mi nih sawh a tuar, lungcheh hna a tuar kha te an chep manh lo, ai zuk phiak hei ti pawl kha he phungbia cawnpiak tu bia ne el. Vei kan ca thinhang ve le cabuai vialte vawlei dih. Vawlei a dawt caah fapa ngeihchun te a kan pek. Amah kha fapa in vawlei ah a ra nunnak pek in zei ruangah mipa pakhat sual ruangah Adam sual ruangah. Salm 57 a hme pahnih in pathum Pathian nih vancung khin minung a run zoh i an dihlak in an pial dih. Pakhat hmanh thil hmaan a tuahmi an um lo ti. Ahohmanh thil hmaan a tuahmi an um lo ruangah ti in buan chukcho ah a hrawh dih hna cu ah Noah family a sep hna cu nu zong khan an sual ṭhiamṭhiam zei an chungah sual um cang Adam sualnak. Phungchimtu pasarih a hme pakul a sual bal lomi miding pakhat hmanh vawlei cungah hin an um hrimhrim lo ti. A sual lomi miding pakhat hmanh an um bak lo ti ko hi. Jesse dang an pania me lei sarih thihnak kan timi a rak chuahnak, sualnak kan timi rak chuahnak, zungzal thlarau thihnak kan rak rak chuahnak ka hi. Thingkung vialte te nei dih hna, na ei ahcun na ei ni hrimhrim ah na thi lai ti. Na ei ahcun na ei ni hrimhrim ah na thi lai. A thi maw? A taksa thi lo. A thimi um ti fiang. Cucaah Jesuh nih Nicodemus, Nicodemus na timi kha ti, ti le thlarau hrin ṭhan lo cun Pathian pennak chung na lut kho lai lo, na pha kho lai lo timi cu eternal life zungzal nunnak hi mah hi timi si cu hi. Hika zawn ah hin sual timi thihnak, zungzal nunnak le rak thihnak kha kaan a chuak cang. An taksa thi lo caah a thimi pakhat khat um ti fiang. Zeidah hmuh khawh lomi thlarau kha rak thi ti fiang. Korin kuat khat a ngan hlei nga hme 21 22 thihnak cu mipa pakhat thawngin a tlun bantukin thihnak nih thawhṭhannak zong mipa pakhat thawngin a tlung ve. Adam he aa pehtlaihnak thawngin mi vialte cu a thih bantukin Khrih Jesuh he an i pehtlaihnak thawngin mi vialte cu nunnak ah thawhter an si ti. Adam sualnak kan i hrawm dih. Asinain laksawng Pathian na Fapa in amah in a kan pek ṭhan cucu nunnak zungzal nunnak eternal life timi cu kan hmu ṭhan zungzal nunnak. Roma ngan panga hme pahnih sualnak cu mipa pakhat thawng vawlei cungah hin a rung tlung i cu nih cun thihnak kha a ratpi ti kha. Adam sual ruangah thihnak zeibantuk thihnak thlarau thihnak kha rak chuak. Salm 51 a hme panga sual cian hrin ka si ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang ti. Adam thingthei einak ruangah kan chungah sual i rak hrinmi kan si. Sual man cu thihnak a si caah a thi ding mi kan sinak zungzal thihnak kan thlarau kha hodah khamh kan herh? Jesuh a ratnak a si cu. Amen, amen. Kolosa ngan pahnih a hme 33 in 14 nan sualnak ruangah thlarau lei in a thi a thimi nan rak si. Atu cu Khrih sinah Pathian nih an nunter cang hna ti kha. Thlarau lei in a thimi kan rak si. Zei ruangah? Kan sualnak ruangah. Zei bantuk sualnak? Adam thingthei a rak einak sualnak. Efesa ngan pahnih me pakhat pahnih hlan ahcun nawl nan rak ngai lo ruang le nan sual ruangah thlarau lei in nan rak thi ti. Hlan timi cu ho Evi le Adam thingthei an rak einak. Thlarau lei in thlarau thih timi Pathian nan ei ahcun nan thi la timi kha hika zawn ah hin a rak i awtnak si ti ka fiang. Genesis a ngan pathum a hme paruk in hlei ka an ei dih cang kan hngalnak an vun hngal i taklawng an si kha an i hngal. Khan bala bala an i thup te. Bawipa Pathian nih mipa cu a vun auh i khuazia dah na um ti dum chung i naa chawh thawng kha ka theih i taklawng ka si caah ka thin a phang i kai thup ti. Thingthei na einak in zungzal thihnak i zungzal thihnak thlarau thihnak a chuahpimi cu scare, doubt, fear, worry, car ka ti ka hin. Thingthei na ei bak na chuakmi cu an thin a phang, an ṭih, Pathian kha an tong ngam ti lo, ṭihnak an nei, phannak an nei. Kha hnu khan zeiti Pathian nih chiat a serh hna, dan a tat hna kha. Khamh nai fian rih lo, na pianthar lo, zungzal nunnak na neih lo ruangah dawkaw Adam sualnak na minung hlun he na um peng rih ruangah dawkaw ṭihnak, phannak, launak he na luh, na thawh, na um, na, na kal pengnak kha si cu. Genesis kan paruk a hme pathum cun Bawipa nih a thawh i minu hi zungzal in nun cu ka sianh hna lai lo, zeicahtiah titsa an si. Atu thawk in kum za le kum 20 nak tam an nung ti lai lo ti. Cucaah Pathian nih minung rak kan ser ah hin kum za le kum 20 lawng si loin ti taksa hmanh hi zungzal nun ding in a rak kan ser hlah maw ti hi ruah ding a um. A rak kan ser i kan pekmi thaw mah bantuk hi zungzal nung ding bak an rak ser ti hi ti bang hna ruah ding um. Mah cu ruangah taksa hi vawlei um hi sau a kan senh lo taksa in cu ruang zal 20 lawng hi Pathian nih nunnak a rak kan peknak hi si. Genesis ah pakhat 26 27 atu cung khan tampi ka van chim cang. Pathian nih amah mui loin mipa le minu kha ser hna thluachuahnak a pek tefa tampi nei law nan tefa cu vawlei cungah khat hna seh ti ka han law Pathian rak chiah cang. Adam nih a chung i a chuakmi a chung i a chuahmi nu he tefa neih thliahmah ding Pathian nih tlak a lak i ser ṭhan tim ti lo. Thingkung ramkung vialte anmah te thlak ding ti cu law kan Pathian rak chiah. Cucaah Evi le Adam thingthen ei te bak in cucu tlak a lak i ser ṭhan i Adam khamhnak ding tuah ding a si tikah a law kha a hrawh khawh lo caah kan Pathian hi taksa in vawlei a ratnak a si. Johan ngan pathum a me ruk vawlei a dawt caah fapa neihchun te pek. Khatalei chim ahcun vawlei a dawt caah amah kha taksa in vawlei a rak ra. Filipi a ngan pahnih a hme pasarih. Amah lungtho tein cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk a cang i minung mui in a lang. Aho? Pathian kha minung mui in a ra Jesuh in. John a ngan pakhat 14 bia cu minung ah a cang i kan lakah khua hung sa. Bia cu Pathian bia kha minung ah a cang i kan lakah a rak ra. Zeiruang dah minung in a rat? Tlaklak i ser ṭhan awk ṭha ti lo. Adam pakhat sualnak ruangah tlaklak i ser au ti lo ruang ka nol rih lai. Amah i nunnak pek a rak ratnak a si. Johan ang pariat a hme pathum in 11. A sual lio an tlaihmi nu kha nan lak i sual bal lomi nih chep hmasa hna seh ti aho hmanh nih an chep ngam lo, an chep kho lo, zeicah an sual dih. Cucaah vawleicung mi vialte billion pariat 2.8.2 nation 195 hi Adam sualnak kan hrawm dih. Sual man cu thihnak a si ti. Sualnak cu thisen lawng nih a khamh khawh a ti caah Jesuh a rat i a thisen a rak peknak hi cucu si cu. Rom panga 18 19 sualnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha sual a phawt hna bantukin dinnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha a luatter hna i nunnak a pek hna. Zungzal thi dingmi kan sinak kha Jesuh nih a nunnak a rak pek i zungzal nunnak a rak kan pek ṭhan. Mipa pakhat nawl ngeih lo ruangah mi tampi sual i ser an si bantukin mipa pakhat nawl ngeih ruangah mi ding ah ser an si ti. Ka tin ai te ka phep te. Homework Rom panga 18. Excuse me. Cucaah Adam sualnak kha kan i hrawm dih. Vawleicung mi vialte Rom ngan paruk a hme 27. Sualnak man cu thihnak a si, sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak. Adam sualnak kha zungzal kan thihnak ding a si natein nunnak cu Bawipa Jesuh Khrih he ai pehtlaimi nunnak a si ti Jesuh Khrih kan sin a rak rat tikah amah a thihnak thawngin zungzal nunnak kan co ṭhan. Cucu khatai cun Pathian laksawng te zeihmanh tuah hau lo tein van zumh te kha si. Hebru an pakua hme 22 sualnak hi thisen luat lawng in ngaihthiam khawh a si ti. Kha cucaah misual Adam sualnak kha thisen luat lawng in ngaihthiam khawh a si. Thisen a neimi cu ho tlak i aa lak i a sermi minung lawng kha thisen ruh he ummi cu si. Cu ruangah Jesuh kha vawlei a rat khawhnak ding caah zeidah a herh ve? Taksa ruh thisen neihmi a hauh caah nau Mary nau in a van i hlan i a ratnak kha. Kan Pathian nih tlaklak i ser ti loin amah ka pa ci loin Mary nau in a van lak in nunnak pek in a rak ra. Oh, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Glory to God, glory to God. Johan ngan pakhat a hme 29 zohhmanh u Pathian Tufa vawlei sualnak a kalpitu kha si ti. Cucaah Jesuh hi kan sualnak a kalpi. Khoi ah vailam ah. Vailam tiang lawng maw si lo. Vawlei chungah a luhpi rih. Vawlei chung lawng si maw si lo. Vawlei chungah khan a puan te chiah ta kha. A puan te chiah ta timi khi kanmah an chim lengmang Kawl zong nih kan Lai phungchim zong nih. Puante chiah ti cu a rak kir ṭhan lai nak ding ah an ti. Zu pawl an phunglam ah poah te ah rawl an chiah i ka dih lo tinak sin ti kei Pathian nih ka thinlung ah a van chimmi cu mah hete hi si. Vawlei sualnak a kalpitu na sualnak vialte ka sualnak vailam ah kalpi vailam ah a thisen in a ṭawl i cu a ṭawlmi na sualnak cu thlan chung a luhpi i a thawh tikah khan a puan vialte an tuamnak kha chiat ta cu sullam cu na sualnak vialte kalpi mi kha vailam in vawlei tangah phum dih. Ai thawhpi ti lo, amah lawng a tho ṭang zungzal nunnak in rak tho. Cucu cu kei kai fian ning a ka chimh ning te. Cucaah vailam a kalpi lawng si lo kan sualnak vawlei tang bak ah a phum i a kaltak ah khan cucaah ka chim lengmang hi misual kan si sualnak kan tuah kho peng nak sual lo khawh kan si zeicah kan sualnak Jesuh nih a kalpi cang kan sualnak vawlei tangah a chiah cang thlan chung a luhpi kan cu mithar kan si cang Cucaah ka hrin ṭhan, ka piangthar, khamh kai fiang timi cu kan i thlen awk si cu. Kan zohmi kan i thlen awk, kan tonghmi kan thlen awk, kan kalnak kan thlen awk si cu. Chim von ching peng, pheh kah peng ṭhan ṭhiam, zu din ṭhan, kuak zuk ṭhan, holh chia chia chim ṭhan, cucu cu si lo cu. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh, sual, pa pakhat sualnak kan i hrawm dih. Mi pa pakhat thiamconak kan hrawm dih ṭhan. Ok, a dang ka rak kal lai. Mah hi zungzal nunnak eternal life kan timi cu zei bantuk? Eternal life zungzal nunnak rak chuahnak cu Jesuh zumh i cucu khamh kai fiang ka piang thar ti lawng za loin tipil hna rak innak Tipil in lawng za maw? Za lo. Jesuh nih a khamh ti bak a chim hau. Cu lawng za maw za lo? Jesuh a thihnak kan thi ve, a thawhṭhannak kan rung tho ve cu cu zungzal nunnak hmuhnak cu si. Matthai ngan 16 a hme 26. Mi nih hi vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw a nunnak a sungh tung ahcun zeital a miak hnga maw? A miak lai lo, a nunnak cu zeihmanh in a caw ṭhan kho lo ti. Zungzal nunnak kan timi cawkmi si lo. Zungzal nunnak hi inn ṭhaṭha, motor ṭhaṭha neih khi si lo. Jesuh zumh te pakhat si tuahmi si lo. Ka hin mirum pa kha Jesuh sinah ra i saza zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai ti tuah ding aa rel. E Jesuh nih tuah ding a rel caah a hal ning te na leh. Na neihmi kha va zuar law misifak va pe va ti tuah ding a chimh. Nate a ruat i a si kho lo, a neihmi zuar kha kha tuahmi si lo zungzal nunnak kan timi hi Pathian laksawng a lak te i pekmi si. Jesuh thlarau si ti khawh. Luka kan pahra mi 25 an 37 kal ra phungbia cawnpiaktu saza pakhat kha rak ra ve ti. Saza zungzal nunnak hmuh awk zeidah ka tuah ve lai ti kha. Priest pakhat pi Bible thiammi biaknak lei ai biatak ngai pumhfel ngaimi nih tuahmi in zungzal nunnak hmuh ai tim ve ai. Jesuh nih tuah ding in pei kai ai timh hi tuah ding in pei nunnak zungzal nunnak hi thei ve tuah ding a tuahmi pawl van hal ve cang zei mah kha phunglam kha va tuah ti ka tuah dih hna ti a hnu bik ah zeidam phak nin pa kha nangmah bantukin nai dawt bantuk na dawt hna la timi rak pha cang. Cuta zungzal nunnak timi hi tuahmi si lo. Zungzal nunnak hi cheuhra cheukhat pekmi si lo. Chiru fel ngai si lo. Praise and worship hna hruai i khi khi si lo zungzal nunnak timi cu a lak te pekmi si. Jesuh nunnak si. Lamkaltu a ngan 16 a hme 29 31. Ka bawipa le hna khamhnak hmuhnak dingah zeidah ka tuah lai? Tiah a ti. Ahodah a si mah hi Paul le Silas Filipi thong chung i thong bawipa kha. Anih nih hi tuah ding ah rel ve. Khamhnak salvation hi tuahmi a si ve lo. Zungzal nunnak hi tuahmi si lo. Jesuh zumh hi si. Bawipa Jesuh kha zum law nangmah le na innchungkhar dihlak in khamh nan si ko lai ti. Zungzal nunnak neih na duh maw? Duh. Zeitindah zungzal nunnak cu na neih khawh la? Jesuh hi ka khamhtu le ka Bawipa le ka Pathian a si ti kha zum. Cucu na zumh bak cu zungzal nunnak ngeih timi cu si ko. Khamhfian timi cu cu si. Hrinṭhan timi cu cu si. Lamkaltu a ngan 8 26 38 Ethiopia pa le Ethiopia pa tipil innak kha Philip he an vai tong Isaiah kong kha rak rel. Jerusalem in a vai pumh i a lawi pah si. A fiang ti lo. Philip nih a cawnpiak a cawnpiak i na lung dihlak in na zumh ahcun tipilnak cu na ing ko lai tiah a ti. Ka zumh Jesuh cu Pathian fapa a si ti kha ka zumh ko tiah a ti. An pahnih cun ti chung khan an vung kal i Philip nih tipilnak a pek ti. Kha cucaah hrinṭhannak kan timi khamhfiannak kan timi hi Jesuh zumh lawng a za lo. Van continue ding um. Pennak thawngṭha pakhatnak ka chim lo kha. Nan sualnak kha mertak hna u law an ti van pe ding um. Khamh nai fian khawh na van pe ding um zei Bible relnak. Na hrin ṭhan khawh in zeidah na van pe ding um thlacam rawl ulhnak te hna. Music he hla he Pathian he pehtlaihnak worship si loin worship cu biak si. Pray timi thangṭhatnak in pehtlaihnak na van tuah ding si cu. Cun zei tipil zong na in awk. Cun na kaa zong in ka khamhtu a si ti confess na tuah awk. Rawl na ei lawng za lo, na ei din, na ei dinnak na fim hau. Siangkai lawng za lo, sianginn na, na lawi khawn na homework dih hau. Homework dih lawng za lo maw, test na na pass hau. Kan i pum lawng za lo, chera chekpan kan pum hau, thaw lawng kan i put hau. Kan biak lawng za lo, kan van thangṭhat chih hau. Cucaah hi Ethiopia pa hi khamh kai fiang tiah a kaa in a chim i tipil zong a hung ing. Johan ang pathum mi pathum in paruk Nikodemu le Jesuh bia na veinak kha ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak chung a lut lai lo, a hmu lai lo ti luh he hmuh he chim. Khatalei chim cun zungzal nunnak na hmuhnak dingah ti he thlarau he hrin na si hau ti. Na Hakha ka si na tinak na hrinnak khawh khan thlarau in hrin si ding kan sawm. Falam ka si na tinak khan Falam hrin na si, taksa hrin na si kon thlarau in hrin ṭhan na si cang maw? Ti he thlarau he. Zei ruangah ti a langhter. Ti hi kan thiannak dawh a si. Kaan ahcun nifatin te bak tiin kan i kholh. Zeicah? Tlak i sermi vawlei rim a nammi taksa a si ma he ti nih a thenh. Cucaah Pathian nih van le vawlei ser ah khin ti a sernak nan hmu la automatic bak in ti a um. Jesuh ngan pakhat a hme pathum karlak ah khan vawlei cu rili nih a khuh ti kha. Cucaah tu na umnak vawlei hi rili tang i ummi khan Pathian a auh i a rak chuah i cucu vawlei ro i ummi kan si. Hi vawlei ro tang ah hin ti lawng te um. Hi kan vawlei hi 75% ti nih a ṭawl an ti, a khuh an ti. Cu ruangah ti le thlarau tinak a si cu. Cucaah ti a ti caah kan i kholh lawng si loin rawl hna zarhkhat na ul ti lawng te ding na zawtnak na phekahnak a choihpi dih la ti ni then la na lihchimnak ti ni then la biachia chia na chimmi ti ni then la na chung a sel um min cu mah kha rawl nei le tu ka ti na pek ti ni then fiang tuk. Cucaah rawl ul thlacamnak khi rawl kan ul thla kan cam ti in kan i then tikah nun cawn ding tam tuk a kan hruai. Cucaah ka hrin ṭhan na ti ahcun ti i tipil innak kha van pe. Ti chungah khan nai burh hrimhrim hau. Jesuh min in nan pek zongah, Pa le Fapa in pek zongah i burh ko. I burh kha nangmah rian. Zeicah Cathiang nih ti le thlarau in a ti. Na Hakha sinak, na Falam sinak, na Tidim sinak, minung sinak hrin si loin ti le thlarau bakin tipil innak in kaa chimnak in tette khannak in Roma ngan paruk a hme pali ti chung i tipilnak kan vun inn ah khan amah he vui ṭi kan si. A thih ah kan thi ve kha. Ti i na va kung kha a thihnak ka thi ve tinak, na van thawh ah khan a thawh ṭhannak ka tho ve tinak. Cucaah tipil in kha a rak biapi tuk ve. Roma ngan pali a hme 25 Khrih cu kan sual ruangah thihnak phakter a si i Pathian he kan i rem nakhnga nunnak ah thawhter a si ti. Tipil innak nih khan zeidah a langhter? Thihnak thi ve, a thawh ṭhannak a tho ṭhan. Thih hnuah a van thawh ṭhan tikah zungzal nunnak eternal life, eternal life ti zungzal nunnak kha kan phakpi. Johan ngan 11 a hme 25 in 26 Martha sinah Jesuh nih Martha cu thawhṭhannak le nunnak cu keimah hi ka si ti. Zungzal nunnak cu keimah hi ka si ti hei khat. Eternal life cu keimah hi ka si ti hei khat. Na zum maw ti. Kai Lazarus thihnak hin hmun riak hrawng bak ah belief zumh timi Jesuh nih Martha le Mary sin le mipi sin han tam tuk a chim. Zeitluk dah zumh timi a biapi. John pahra pahra mifir cu fir duh le thah duh hrawh duh ah ra. Kei cu nunnak kha an ngeih i duhdim tein an nunnak hnga ca ka ra ti kha. Jesuh hi zungzal nunnak pek ding bak ah a rak ra. Zeiruangah zungzal nunnak Evi le Adam thingtheng eimi kan sualnak khan rak khamh dingah nunnak rak pek ṭhan dingah zungzal nunnak life timi rak pek ding bak ah Jesuh hi cu bak ah cun ka rak ra ti amah zong nih. Korin kuat hnih a ngan panga hlei sarih. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih ahcun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang ti. He is a new creation. A piangtharmi cu mithar kan si. Khamai fiangmi cu mithar kan si. A hrin ṭhanmi cu mithar kan si. Zeicah Khrih nunnak he kan i pehtlai. Khrih kan chungah thlarau in um ti khawh. Cu ruang dakaw sual lo khawh si, lihchim lo khawh si, sualnak hi tuah lo khawh an si, misual kan si nain tuah lo khawh a si. Sualnak hi a ning na zahter lo cu amah nih a ning an zahter la kha. A ning an zahter hlan nangmah nih ning zahter sualnak kha cucaah tuah hlah. Hrial. Job cu sualnak a hrial i a kaltakmi miding mifel a si ruang dah a rum taktak minthang taktak a chuak kha. Dinfelnak nih rumnak chuahpi hi. Mithar sinak nih born again sinak nih minthannak an pek khawh, rumnak an pek khawh. Rom ngan paruk a hme 23 sualnak man cu thihnak a si, sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak. Pathian laksawng cu aho? Jesuh. Jesuh hi zungzal nunnak cu si. Jesuh hi eternal life cu si. Jesuh hi atu i hrin ṭhannak kan hmu, khamhfiannak kan hmu. Ka piangthar ti cu Jesuh Khrih neih hi cu. In Christ Jesus our Lord. Mirang nih ka hin cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih he aa pehtlaimi nunnak a si ti. A donghnak tiang mah te ka rak kal te lai. It's amazing ka hmuhmi te. Jesuh vawlei a rat i kan Pathian a rak i timhlamhmi a biathli te. Okay, a dang ka rak kal lai. Kha. Cucaah khamhnak zungzal nunnak hi an herh te lai ti Pathian a kan pek cang. Cucu vawlei a um cang. Kan i lak khawhnak dingah kan zumh te bak kha si. Jesuh Khrih thihnak thawngin, Jesuh Khrih thisen thawngin ka ti ai khat ko te. A thih tikah a thisen a lonh te. A thisen a lonh ti cu a thi tinak zong si te ai khat ko. Hebrew an pakua hme hlei nih voikhat ah zungzal ca dingin a thisen a pek te. Sualnak cu thisen luanh lawng nih a thenh khawh caah khoi ah kan Pathian sinah kaimi thisen si. Jesuh a thihnak hi kan Pathian lei a kalmi si. Jesuh a thisen hi kan Pathian lei a kalmi si. Efesa ngan pakhat pasarih Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter cang. A thisen nih a kan luatter. A thisen nih zungzal nunnak a kan pek. Jesuh thihnak nih zungzal nunnak a kan pek. Rom panga paruk pahra Fapa thihnak thawngin a hawi ah kan ser cang. Pathian le kanmah kan hawikom kan si khawhnak, kan i chawnh khawh ṭhannak te fellowship kan neih khawhnak cu Jesuh Khrih a thih hnu in. Cucu cu lawng an za maw za lo tette khaan hau tipil innak thawhṭhannak zungzal nunnak a van i pehtlai dih. Jesuh Khrih a thihnak thawngin a thisen thawngin tette kan khang kho, tipil kan ing kho, kan tho ṭhan kho ve amah sinah zungzal nunnak kan phakpi khawh ve. Glory to God, glory to God. Hebrew ngan pahra mi leikua Jesuh thisen thawngin hmun thiang bik chungah luatnak nawl kha kan ngei cang. Luhnak nawl kan nei cang te hmun thiang bik ti cu khoika kan Pathian i a thinlung, kan Pathian i a ruahnak, kan Pathian i biathli pawl mah khakha chungah kan lut kho ve ti cu Pathian he bia kan i ruah kho ve, Pathian he rian kan ṭuanṭi kho ve, kan lut kan chuakṭi kho ve. Zeicah Jesuh Khrih thisen thawngin, Jesuh Khrih thihnak thawngin. Hebrew ngan pakua hlei nih Khrih nih thlan chungah khan a va kal i voikhat ah zungzal ca za dingin hmun thiang bik chungah khan a va luh tikah raithawinak ah pek awkah tufa thisen meheh thisen aa put lo, amah thi thengte kha aa put te. Glory to God, glory to God. Thank you, Jesus. Hawikom kan si khawh ṭhannak ding caah, kan hrin ṭhan khawhnak hnga ding caah, kan i fian khawhnak le khamhnak kan co khawh ve nak amah thisen te bak pat Jesuh nih vai put i Pa kha kan nawl piak. Cucaah Jesuh thisen hi van lei kalmi si kan ti lo. Rom paruk pahra a inmi thihnak cu voikhat ah za lakin sualnak ruang i a thi kha a si ti. Evi le Adam i kan sualnak ruangah voikhat bak ah kal hau ti loin a thisen a va luan Jesuh nih. Rom 3:25 Jesuh Khrih cu Pathian nih a thisen in ngaihthiamnak sertu ah a thimmi a si ti. Pathian nih a kan ngaihthiam khawhnak dingah a Fapa thisen lawnglawng in a kan ngaihthiam. Cucaah Fapa thisen kha khoi dah kal? Van ah kalmi si. Rom an parang nga a hme paruk in pahra a Fapa thihnak thawngin a hawi ah a kan ser cang. Atu cu Pathian hawikom kan si cang caah Khrih nunnak nih cun zeitluk in dah a kan khamh chinchin lai. Khrih nunnak Nunnak, Khrih i a nunnak cu zungzal nunnak. Jesuh thisen thawngin zungzal nunnak kan co. Jesuh Khrih thihnak thawngin zungzal nunnak kan ngei kho. Pathian fa nan si caah Galatiang an pali, a hme paruk an pali. Pathian fa nan si caah khan a Fapa Thlarau cu nan chungah a run thlah ti. Cu thlarau nih cun ka pa, ka pa tiah a au. Cucaah sal nan si ti lo, rocotu nan si cang ti. Rocotu kan si khawhnak ding caah a fapa kha thlarau kan chungah a chiah. Amah thlarau ti khawh, a fapa thlarau ti khawh, thiang thlarau ti khawh. An i khat dih, an i pehtlai dih. Cucaah ka hrin ṭha na timi hna cu zeidah na chungah um? A fapa thlarau. Ka hrin ṭha khamh kai fiang timi cu zeidah na chungah um? Amah thlarau, a fapa thlarau nan chungah um i cu thlarau nih cun ka pa, ka pa tiah auter khawh. Hakha na sinak nih khan ka pa, ka pa tiah au khawh lo. Thlarau hrin ṭhan na si tikah cu thlarau hrin ṭhan na thlarau hrin ṭhannak cu fapa thlarau nih cun ka pa, ka pa tiah au khawh. Zeicah fapa neih chun te si. Anmah le anmah kha ai chawn khomi an si. Ka pa ti naunak kha na chung a ummi thlarau kha si cu Jesuh thlarau. Kiss me. Rom ngan paruk, a hme paruk. Kan minung hlun cu Khrih he vailam cungah thah a si cang ti kha kan hngalh. Zeicahdah thah a si ti ahcun sualnak sal kan si ti nak hnga lo caah a si. Sualnak sal kan si ti lo. Cucaah sualnak sal kan si ti lo ti sullam cu sualnak hi tuah lo khawh a si. Feel lo khawh a si. Phe kah lo khawh a si. Zudin lo khawh a si. Zeicah a Fapa Thlarau kan chungah um. Kan Pathian a Thlarau kan chungah si cucu ai Pathian na biathli rak tinhmi hlan lio en dingah tang rak kal ti. Galati ngan pakhat a hme pali atu chan chan ṭhalo chung hin kannih cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zulh in Khrih cu kan sualnak caah a thi. Jesuh Khrih thisen thawngin, Jesuh Khrih thihnak thawngin chan ṭhalo chung hin a kan khamh. Hi chan ṭhalo chungin na luat khawhnak dingah, mithar na si khawhnak dingah Jesuh Khrih a thihnak thawngin, a thisen thawngin ti khawh te. Korin kuat hnih a ngan panga hme lei sarih. Mi zeihmanh i Khrih he an i pehtlaih ahcun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang ti kha. Ka hrin ṭhan ai timi hna cu mithar kan si. Khamh kai fiang ai timi hna cu mithar kan si. Ka piangthar ai timi hna cu mithar kan si. Zeibantuk mithar? Zungzal nunnak thar. Zeibantuk thar? Jesuh Khrih thlarau. Adam thlarau kha si lo. Na Hakha sinak kha si lo. Na Falam sinak kha si lo. Na Tidim sinak, Tonzang sinak kha si lo. Jesuh thlarau na chungah um, ka chungah um. Cucu mithar timi cu. Thinlung thar, thlarau thar neih timi cu ti ka van ṭhut ka paw thluachuahnak kan pek tawn hna khi. Thinlung thar nei lo nei ko, thlarau thar nei duh men nei ko ka timi khi zei hi Jesuh thlarau hi. Mithar si ko tinak. Mithar cu zeidah an tuah? An zohmi an zoh ti lo. A ṭhalo ti an theihmi kha an zoh ti lo. A ṭhalo timi kha an chim ti lo. Cucu mithar. Kan thiang kho ee, kan ṭha kho ee minung hi. Minung ka si kan ti tawn. Hakha ka si na ti tawn ruangah dakaw na sual ṭhan lengmang cu. Falam ka si na ti ruangah dawh si cu. Kha minung minung na taksa minung hlun a si. Mithar cu Jesuh Khrih thlarau kan nei. Anyone in Christ. Efesa ngan pakhat a hme lei sari Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter cang. Khrih thihnak thawngin miluat kan si cang zei in sualnak in kan sualnak a kalpi cang kha. Peter kuat khat a ngan pahnih hme 20 ding. Khrih nih a pum hrimhrim in kan sual cu vailamtah ah kalpi cang. Vailamtah ah na sualnak a kalpi cang. Cu lawng si lo, thlan chungah a kalpi i a kaltak ka puan. Na sualnak vialte thlan chung kalpiak cang. Sual lo kho na si. Ṭhatnak tuah kho na si. Cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi cang i dinnak ah kan nung cang. Dinnak kan nung cang ti zungzal nunnak kan nei cang. Hell mei tla ding kan si ti lo. A hmai in nan dam cang ti a van nolh. Nan dam cang ti nan dam te la ti lo. Sibawi te nih si va ding law na dam te la nan ti. Natein Cathiang nih cun nan dam cang ti ya nan zum lo. Ka chim lengmang minung hi dam tein um khawh si. Zeicah a hmaan kan dam cang. Sibawi cun dam te la an in ti le si kha thlakhat din an pek. Pakhat na din peng ni chiar kha bantuk kan a hmaan kan dam cang timi ni chiar te rel law i ipi thawhpi ve law kan dam la cu. Veikhat ca lawng a kan pe lo ma zungzal caan kan ipi ding kan thawhpi ding ah meditate tuah ding Pathian bia zing e zan e kan i lai kan thawk ah cu ruang ah na zawtnak kha an zaam la cu. Na rebuke hna tikah an zaam la cu. Na rebuke khawhnak dingah Pathian bia nan dam cang timi hi Bible rel peng ve. Si na din lengmang bantuk khan mah hi rel lengmang ve law nunpi. Isaiah 53 a hme panga hma in cu kan sual ruangah rak si. An tuknak hma in cu na sual ruang ka sual tuknak hua cu kan ṭhat lo ruangah a inmi dantatnak luatnak kan hmu cang. Kan luat cang. Zei in zei thong ah dah na um na luat cang? Zu thong ah maw, kuak thong ah maw, phe thong ah maw? A luatmi na si, na thiang kho. Sualnak ka tuah lo khawh si. Come on. An tuknak vual in damnak kan hmu ti. Dah an tuknak vual in damnak kan hmu te la ti lo, kan hmu ti. Kan rak hmu diam cang damnak. Damnak a rak kan pek diam cang an her te lai ti. Na zawt tik poah kan damnak a lak. Isaiah 53 a hme panga ti. John ngan pakhat a hme 29 zohhmanh u vawlei sualnak a kalpitu khi ti. Jesuh Khrih thisen nih na sualnak a ṭawl cang. Jesuh Khrih thihnak nih na sualnak a va thihpi cang. A thawh tikah ai thawhpi ti lo, a chiah ta ka nawl rih lai. Jesuh Khrih thihnak thawngin sual ngaihthiamnak kan si cang. Jesuh nih kan sualnak a kalpi cang ti hi na zum maw? A zummi rak si. Believer rak si, Khrihfa sawsawh rak si la. Cucaah ka zawn ah Jesuh Khrih thihnak thawngin misual kha miding kan si cang. Jesuh Khrih thisen thawngin kan thlarau thimi kha a rak hrin ṭhan cang. Hrin ṭhanmi kan si cang. Mithar kan si cang. Zeiruangah Jesuh Khrih a thisen a kan lawnhpiak cang. Jesuh Khrih nih a kan thihpiak i a kan thawh ṭhan piak cang i zungzal nunnak a kan pek cang. Glory to God, glory to God. A dang ka rak kal rih lai, zumh kha. Cucaah zumh timi system ah kan um hau ko. John pathum a hme pakhat 36 karlak in birth of Nicodemus he bia na ruahnak Jesuh kha zumh timi hmun riat hrawng ah chim. Cun Johan ngan pakhat 11 pakhat in 57 Lazaruh thawhṭhannak ah khan zumh timi hmun riat hrawng ah Jesuh nih chim. Cucaah cu tam tuk zumh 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 timi an nolh lengmang. Vei riat a nolhmi cu a biapi tuk tinak si zei ruangah mi fapa hi ka zum u ti thawhṭhannak ka si ka zum u ti ka thisen hi zum u ka thi te lai hi zum u ka thawhṭhan te lai hi zum u zungzal nunnak kan pek khawh te lai hi zum u ti zumh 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 lawng te si cu. Cucaah zumh te bak khi hrin ṭhan khamhfian pianthar cu zeidah a muru a foundation zumh te bak a si. Ka hin Rom pahra 14 15 bia a um. Cu bia cu a chimtu an um. A chimtu cu evangelist pastor te ti si. Bia cu Jesuh ti si, Pathian ti si, Jesuh kong ti si, a thisen kong ti si, a thawhṭhan kong ti si. Mah cu na van zumh te, an in chimmi bia te, na theihmi te na van zumh bak ahcun khamh na si i, hrin ṭhan na si i, pianthar na si i, ruahchannak vancung an in pek colh. Cuti cu si ol tuk. Cucaah Jesuh hi ka khamhtu le ka Bawipa le ka Pathian a si ti hi na zum maw? Rak zum cang. Johan 3:18 Fapa kha a zummi paoh cu sual biaceihnak ing lai lo, sihmanhsehlaw a zum lomi cu sual phawt a si ko lai ti. Na zumh lo cun sual phawt na si. Hi bantuk sual phawtnak Adam sin i sualnak he khan um peng. Fapa a zummi paoh ti whosoever ah cun kan i tel dih. Pastor pa zong a zumh lo ahcun sual phawt si ko lai. Roma ngan pathum a hme pakul nawlbia zulhnak thawngin ahohmanh Pathian hmai i thiam a co khomi an um lo. Nawlbia nih a tuahmi cu an sualnak hngalhter kha. Cu ruang nawlbia pahra kan zul kho maw zul kho lo cu ruang Jesuh a rat herhnak a si cu. Nawlbia zulhnak an si lo. Na pumh felnak an si lo, na cheuhra cheukhat felnak an si lo. Cheuhra cheukhat pek fel ngam. Leiba cham duh lo. Cheuhra cheukhat pek fel ngam. Lamkam i fangkhat fangte halmi tangka pek duh lo. Kha bantuk Khrihfa kan tam tuk hi. Thinlung thar na herh, thinlung thar na herh, thlarau thar na herh, hrin ṭhannak na herh, born again na herh. Lamkaltu a ngan 13 hi 39. Amah a zummi paohpaoh cu a luatter hna. Moses nawlbia nih an luatter khawh lomi hna sualnak khan pei amah a zummi paohpaoh cu a luatter hna cu ti. Moses nawlbia he kan i pehtlai lo, kan zul kho lo. Cu ruangah amah a ratnak a si. Fapa a ratnak a si. Pathian taksa a ratnak a si. Rak zum cang. Rom ngan pathum he 26 27 atu caan ah ah cun Jesuh a zummi paoh kha a luatter hna. Nawlbia kan zulh ruangah maw si hlah, sihmanhsehlaw kan zulh ruangah a si ti. Pumh na fel ruangah khamh na si lo hih. Pumh na fel ruangah zungzal nunnak hmuh dawh na si lo hih. Jesuh cu ka khamhtu le ka Bawipa le ka Pathian a ti ti na zumh lawngah na co. Johan ngan pathum mi hleiruk a lar tukmi Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran caah fapa neihchun te kha a pek. Amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an nei lai. Eternal life, zungzal nunnak. Thlar kan thlarau nih zungzal nunnak a co khawhnak ding ah zeidah herh? Fapa zumh. Zeitindah fapa cu kan zumh lai? Ka caah a thi, ka caah a ra, ka caah sifak a in, ka caah sal sinak a rak lak, ka caah rawl ṭam a tuar, ka caah sersatnak a tuar, ka caah vailam ah a kal, ka caah a thi a lonh, ka caah a tho ṭhan i zungzal nunnak a kan pek. Cu na zumh tikah eternal life, zungzal nunnak hmuh co timi cu si ko. Cute cu piangthar khamhfian timi cu si ko. Johan ngan 11 25 26 Jesuh nih Martha cu keimah hi a ka zummi paoh cu a thi man thi selaw a nung ṭhan lai. Ahohmanh keimah kha a ka zummi cu a thi bal lai lo. Hihi na zum maw ti a thi bal lai lo ti cu zeitin zungzal nunnak a ngei tinak. Zungzal nunnak ka nei cang. Zeiruangah Jesuh ka caah a thi? Zungzal nunnak ka nei cang. Zeiruangah Jesuh ka caah thisen luan? Zungzal nunnak ka nei cang. Zeiruangah Jesuh thawhṭhannak ah ka tho ṭhan ve? Lamkaltu ang 16 29 31. Thongtla bawipa Paul le Silas thong chung i kha Ka bawipa nih na khamhnak hmuhnak ding caah zeidah ka tuah lai tiah Bawipa zei tiah ti annih nih zeiti Bawipa Jesuh ka zum law nangmah le na innchungkhar he khamh nan si ko lai ti. Save khamh zeitindah khamhnak na hmuh lai? Bawipa Jesuh ka zum ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah kha bak te kha khamh co cu si ko. Kha bak te kha zungzal nunnak hmuh cu si ko. Johan ang pathum 26 Fapa zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Fapa ngei lomi paoh cu nunnak an ngei lo. Pathian thinhunnak cu an cungah a um zungzal ko lai. Homework. John. Pathian thinhunnak na cungah a tlun lonak hnga ding caah Pathian thinhunnak na tuarnak a lo Fapa kha zum cang zeiin zungzal nunnak a kan petu thisen a kan lonhpiaktu kan caah a thitu ti kha rak zum. Roma ngan pahra hi le kha Cathiang Cathiang nih amah a zummi paoh cu ningzahnak a ding lai lo ti a ti. A zummi paoh a ti. Whosoever, whoever believe on him. Mizei poh zumah minak pa, Kawl pa, Tuluk. Taluk pa, Mirang pa, Minak pa te aho paoh Jesuh cu ka khamtu le ka Bawipa le ka Pathian a ti i a zummi paoh nih zungzal nunnak, piantharnak, khamhfiannak, eternal life timi cu Fapa zumhnak lawng an hmuh khawhmi a si. Roman pahra mi 14 15 ka van nolh rih lai. Mah te hi zumh timi a foundation a hram khamh kan i fiannak a principle pi cu si ka hin. An zum lo ahcun zeitindah an min cu an auh khawh lai? Hei an zumh lomi cu Pathian cun ka pa ka pa ti an auh khawh lai. Zeicah? Jesuh na zum lo. Bia kha an theih lo ahcun ti kha pakhatnak bia kha an theih lo cu bia an theih lo zeitindah an zumh khawh lai? An chim lo ahcun zeitindah an theih khawh lai? Bia kha cu bia cu Jesuh kong a chimtu an um, an chim lo cun aho nih an chim? Atu ka chim cu mah hi. Pastor te nih an chim, evangelist te nih an chim. An chimmi bia na theihmi Jesuh kong te kha na zumh. Zeite dah na zumh? Na caah thi. Na caah a thi a thlet. Na caah a thi. Na caah a tho ṭhan. Zungzal nunnak nan nei cang. Adam sualnak nan hrawm. Kha Adam sualnak nan hrawmmi kha tlanhtu nan hau. Cucaah Jesuh a ra timi an chimmi te kha na van zumh bak kha hrin ṭhan cu si. Na van zumh bak kha pianthar cu si. Na van zumh bak kha zungzal nunnak nei cu si. Cu nih cun ruahchannak na pek i zungzal nunnak vancung kai te ding kha ti. Cucaah Jesuh hi ka khamhtu le ka Bawipa le ka Pathian a si ti hi rak zum cang. Na van zumh te kha pianthar khamh fir hrin ṭhan cu si. Zumh lawng a za maw? A za lo zeidah na van continue la? Na kaan chim. Tipil kha rak ing. Zeicah a thihnak na thi, a thawhṭhan thaw ti langhternak. Ka han a dang ka rak kal lai. Tette khannak le tipil innak kong kha. Khamhfial lawng za maw za lo, na kaa in na chimmi tipil na rak in hau. Zungzal nunnak na ngeih khawhnak ding a thihnak kha nai hrawm hau, a thawhṭhannak kha nai hrawm hau. Cu hnuah thih hnuah thawhṭhan hnuah zungzal nunnak kha ra. Eternal life tiah cung ka rak chim lengmang mi kha. Khamhfial lawng za maw za lo, tette khaan hau. Tette khaan lawng za za lo, tipil innak na van pe hau. Tipil innak lawng za za lo, a thawhṭhannak zong nai hrawm hau. Jesuh hi a thih tiang lawng si kan lo bak thawhṭhannak um hlah selaw zungzal nunnak kan sung cang. Cucaah a rak thawhṭhan tikah zungzal nunnak hi a kan phakpi khawhnak si. Rom pahra, hme pakuan pahra, nan kaa in Jesuh cu Bawipa a si tiah nan ti i amah cu Pathian nih mithi hna sin a thawhter tiah nan lung in nan zumh ahcun khamh nan si ti kha. Na lung in na zumhmi te lawng kha za maw za lo, zumh lawng za lo, na kaa bak in na chim chih hau, ka khamhtu a si tiah a thisen a ka luanhpiak, ka caah a thi ti kha na chim hau, na kaa bak in chim u ti. Ho chimmi? Jesuh chimmi. Matthai pahra 32 in 33. Amah mi ka si tiah zapi hmaiah a phuang ngammi cu vancung khua i ka Pa hmaiah kei zong nih cuticun amah cu ka ti ve lai ti kha. Cucaah Jesuh nih hi vawlei kan nun lio te bak ah hin kan caah pekmi a thisen a thihnak kha kan kaa bak in tette kan khaan hau. Lamkaltu pariat 26 38 Ethiopia pa tipil in Ethiopia pa cu Jesuh kong a chim i ka zumh a ti i cu bak cun tipil innak a continue. Cu sullam cu a thihnak ka thi ve, a thawhṭhannak ka thawh ve ti kha tette ka na khaan. Cucaah khamh nai fiang lawng za lo, na zumh lawng a ra lo, tette na ka na chim i tipil innak he khan na van peh hau. Salm 32 a hme pakhat pahnih a sualnak ngaihthiam a simi cu a palhnak a sualnak ngaihthiam a si i a palhnak hmaimil a si cu a lung aa lawm ti. Cun na lunglawmhnak kha na kaa in na chim hau. A thi ding ka si a rak ka khamh. Zungzal ah ka thlarau thi ding si i zungzal nunnak ka pek ṭhan ti kha na kaa na rak chim hau. Rom a ngan pali a hme pasarih pariat. Pathian nih an ṭhatlonak ngaihthiam i an sualnak khuhpiakmi hna cu an vaa lawm dah. Na sualnak hi an khuhpiak zei in Jesuh Khrih thisen in ka kha umpi sawh hlah. A thei ve lomi hna sinah khan na chimh ve hna awk si ti. Isaiah 43 a hme 25 nan sualnak an hnawhpiaktu hna cu keimah ka si lo, nan sualnak cu kan cinken ti hna lai lo ti kha. Oh, thank you Lord. Kan sualnak Pathian nih kai cinken ti lo a kan ti. Glory to God, glory to God. Hebru an pahra hlei sari hlei riat cun aa thawh ṭhan i an sualnak le an ṭhat lonak kha kaa cinken ti lai lo a ti fawn. Cucaah an sualnak thihnak ding ca i thianhnak ding ca i raithawinak kha a herh ti lo ti. Raithawinak kan herh ti lo. Zeicah Jesuh nih amah thisen bak kha voikhat ah zalak in a kan pek piak. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Father. Nan pahnih cung in kan lawm tuk. Nan thisen nan kan lonh. Nan nunnak nan rak kan pek vawlei ah. Raithawinak hau ti lo voikhat ah nan rak kan pek. Kan sualnak nan kan kalpi. Nan kalpi lawng si lo vawlei tangah nan kan phum piak. Rom ngan paruk a hme pali ti chung i tipilnak kan vun inn ah khan amah he vui kan si. A thi ah kan thi ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrih cu Pa ṭhawnnak nih a thawhter bang khan kannih zong nun thar ah kan nung ve. Cucaah ti na zeiruang tipil in na her a thihnak na thi ve te tette khan na ti chung na van chuah khan a thaw ṭhan ka tho ka tho ve ti tette si. Tette mihrin thar mi piangthar mi khamh ai fiang mi zungzal nunnak ka nei ka si ti kan i fiannak cu kan tette cu zei tipil innak a si ko. Tipil kha na in hrimhrim hau. Nan fale khamhnak a hmu cangmi hna nan theih bang tipil in a kum a tlin ruang tipil in ter hlah. Member a si ding ruang tipil in ter hlah. John a ngan pathum a hme sawm a hme pathum in paruk. Nicodemus nih Jesuh nih timi kha ti ti le thlarau in hrin ṭhan si lo ahcun Pathian pennak cu a hmu kho lai lo, a lut kho lai lo ti. A hmuh zong hmuh, a luh zong luh, zeitluk in dah miak, zeiruangah ti in tipil innak i thlarau i hrin ṭhannak. Na Hakha sinak lawng kha za lo, na Hakha sinak hrinnak lawng za lo, na Falam sinak hrinnak lawng za lo, thlarau bak i a vei hnihnak hrin na hau. Zeicaah a pakhatnak na Hakha sinak, na Falam sinak taksa kha cu Adam taksa na minung hlun a si. Khakha kha a hrin ṭhan hau. Zeicah a hrin ṭhan hau? Evi le Adam thingthei einak a thimi si. Glory to God, glory to God. Okay, ending kan donghnak ah kan donghnak ah ka rak ka lai pre-ending ka ti. Pathian nih a rak i ruah ciami biathli. Pathian nih a rak i timh ciami um tuan ah ka chim bal kha. An rawl a ṭam te la ti thingthei rak kan ser piak ding kan ei ding. Kham an herh te la ti khamnak rak kan chiah piak cang. Oxygen an dawpmi hi ti thli an herh te la ti oxygen rak kan ser piak cang. An zaw te la ti damnak rak kan ser piak cang. Cucaah Pathian a rak timh ciami cu Evi le Adam thingthei in ei te lai i an sual te lai ti caah khamhnak hi a rak i timh cang i cu khamhnak ai timhmi ahcun a fapa thlarau in kan chungah um te ding amah thlarau in kan chungah um te ding hi kan Pathian nih a rak i timhmi cucu zungzal nunnak ka ngei cang timi cu si. Zungzal nunnak ka nei cang a timi khamh kai fiang cang timi cu Pathian thlarau kan chungah um, Jesuh thlarau kan chungah um, Thiang Thlarau kan chungah um ti kho. Amah thlarau kan chungah um ti kho. Ezekiel ngan 36 a hme 26 26 lungthin thar thlarau thar kan pek hna lai i lung bantuk hakmi ka lak lai i tisa bantuk mi kan pek hna lai ti cu zei amah kha si cu a thlarau kha a ti duhmi si cu. I'll give you a new heart, a new spirit. Cu zongah mithar kan si khawhnak dingah a thlamah a thlarau amah thinlung a kan pekmi kha si cu a thlarau can ah a thinlung can ah zei ah a thlarau in kan sinah um a fapa thlarau in kan chungah um cucu kan Pathian nih hlan kan i a rak timh ciami. Cucaah mithar kan si hnu cun Khrih thlarau kan chung um tikah kan ruahmi ruah ti lo, kan zohmi zoh ti lo, kan ngeihmi ngeih ti lo, kan chimmi chim ti lo, kan tonghmi tongh ti lo, kan kalnak hmun kal ti lo. Na hman tawnmi hman ti lo. Na ruah tawnmi ruah ti lo. Na zoh tawnmi ruah ti lo. Cucu new creation an timi change i thlen. Thinlung thar thlarau thar neih cu mah cucu si cu. Cucu kan Pathian nih a rak i tinhmi a biathli. Kolosang an pakhat a hme 27 Pathian nih mi vialte caah siseh tiah a rak ruahmi biathli cu Khrih cu nan chungah a um i nannih cu Pathian sunparnak kha nan i hrawm lai ti hi a si ti. Glory to God, glory to God. Kan Pathian hi a taksa in vawlei a rat lawng si loin a thlarau in zungzal in kan sinah umpi khoi ah kan chungah. What is Christ in you, the hope of glory ti Mirang nih hi. Khrih kha nan chungah um te ding, a fapa kha nan chungah um te ding hi a rak i tinhmi biathli. Zephaniah ngan pathum hme lei sarih Bawipa nan Pathian cu nangmah kha him tein umter awkah na chungah ralkap bantukin um ko ti. Oh, glory to God, glory to God. Ralkap bantukin kan chungah um. Ralkap cu zeidah an tuah? Ral an ven, an zohkhenh. Kanmah zohkhenh ding kan chung bak ah ralkap bantuk kan chung a rak um cu kan Pathian hi. Zei in a thlarau in Efesa ngan pahnih a hme 22 amah he nan i pehtlaihnak thawngin Pathian nih a thlarau in an um hnawhmi inn ah ser nan si cang ti kha. Kan pum hi Thiang Thlarau biakinn, kan pum hi Jesuh Thlarau biakinn, kan pum hi Pathian Thlarau biakinn ah sermi si cang. Timote kuat hnih a ngan pakhat a hme 14. Kan chungah ummi Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin na kut chungah chiahmi thil kha ṭha tein him tein keng hna ti kha. Na talent kha na chung ummi Thiang Thlarau in kilveng, zohkhenh. Na lai sinak in zohkhenh hna, kilveng hna na talent kha. Na cacawnmi kha Zeitindah na zohkhenh la? Na chung ummi Thiang Thlarau in, na khamhfiannak in, na hrinṭhannak in, na zungzal naihnak khan kilveng. Galatia ngan pahnih hme hleikuam pakul. Kei cu Khrih he a vailamtahnak khan thah ka si cang. Cucaah a nungmi cu keimah ka si ti lo, ka chung i a ummi Jesuh Khrih tu hi a si ti cu kha. Pathian a rak tinhmi a biathli kha zei? Jesuh Khrih na chungah chiah te ding. A fapa kha na chungah chia te ding i a rak i tinhmi si. Cucu zei ruangah zungzal i a kan umpi khawhnak ding. Chanrelnak kuat hnih a ngan 32 a hme pasarih. Ṭhawng u law nan ral ṭha ko u. A sinah ummi mibu cu ṭih hna hlah u. Nan lung zong dong hlah u. Zeicahtiah a ngan deuhmi pakhat an sin i a um lomi kan sinah a um ti. Khattelei chim ahcun an chungah a um lomi kan chungah a um. Annih cu an hrin ṭhan lo, kannih cu kan hrin ṭhan. Annih cu an chungah lihchim kuak zukphek ah um. Asinain kannih cu kan chungah Thiang Thlarau um. Kannih cu kan chungah Pathian kha a thlarau in um. Glory to God, glory to God. Ahcun nan ralṭha u, nan hna ngam u, an neih lomi nan chungah um. Kan ralkap hna, nan ralṭha u, nan lungdong hlah u. Kan Laitlang nan vennak ah an neih lomi nan sinah um, an neih lomi nan chungah um. Rom an pariat a hme pakua. Mi fapa dah ti lo cu vancung i a rung ṭummi, vancung i a kaimi ahohmanh an um lo ti. Jesuh lawng a ṭum i a kaimi cu vancung tangah hin. Cucaah tu thianghlawr thianghlawr kan timi hna khi te kan pha rih lo i ti hi hmuhnak Bible study nak ah zeidah fiang? Jesuh thlarau a neimi lawng a lak hna la ti fiang tuk. Zeicah Jesuh nih ka bak a ti ko hi Rom pariat pakua le Johan pathum 13 14 15. Johan a ngan pathum 13 14 15. Mi fapa dah ti lo cu vancung i a rung ṭummi an um lo i vancung i a kaimi hohmanh an um ti hohmanh no one. Amah lawng ṭum kaimi si caah atu cung ka van chimmi bantuk khan ti Jesuh thlarau lawng hi zungzal nunnak a phami a si. Eternal life zungzal nunnak kan timi Jesuh thlarau lawng a neimi lawng zungzal nunnak kan nei. Ka hrin ṭhan ti cu zungzal nunnak ka nei ti he khat. Ka piangthar ti cu zungzal nunnak ka nei ti he khat. Khamh kai fiang ti cu mithar ka si, new creation Jesuh thlarau ka nei cang. Ka minung hlun um ti lo mithar ka si cang ti he khat. Hi ka han Mirang ah Rom pariat pakua ah If indeed the Spirit of God dwelling in you ti cu ka Pathian thlarau kha nan chungah um. Now is anyone that not have the Spirit of Christ, he is not his. Pathian thlarau nei lomi cu hrin ṭhanmi na si lo. Pathian thlarau nei lomi cu khamh ai fiangmi na si lo. Pathian thlarau nei lomi cu a piangtharmi na si lo. Khamh ai fiangmi cu mithar na si. A hrin ṭhanmi cu Khrih thlarau na nei. Zungzal nunnak a neimi cu Khrih thlarau neimi si. Zeicah Khrih thlarau hi zungzal nunnak cu si. Glory to God, glory to God. Kha. Luke 16 A hme pakul 20 le khan 22 hell mei kong Lazaruh le mirumpa kong kha parable tahchunhnak ah Jesuh nih a kan chim. Tahchunhnak a si kha bang hna ka ti. Cucaah hell mei hi nangmah le keimah caah sermi si lo. A sualmi vancungmi kha Pathian nih hell ah a thlak hna i biaceih ni kan hngak ko ti. A sualmi vancungmi le Satan mihrokhrawl pa caah siammi si hell hi nangmah le keimah he kan i pehtlaih lo. Hell mei cu a timhpiak hna mi zei pawl caah evil and his angel. Hell mei Pathian a sermi ho caah nawl a ngai lomi, chimh a ngai lomi pawl tlaknak dingah zungzal umnak dingah eternal fire ti zungzal a mit lomi mei kan timi hell mei hi mi zei pawl caah Khuachia le a vancungmi ca an si. Nangmah le keimah kan tel lo. Cucaah hell mei a tla dingmi kan um lo. Kan kai dih la. Zeicah Pathian kan zum dih, Jesuh kan zum dih, a Fapa kan zum dih, a zummi paoh te Jesuh in kan kai lai i Jesuh in kan ṭum la. Cung ka van rel cang kha Johan ah. Cucaah mah hi kan donghnak ah Pathian nih sal na sinak in an chuahchan. Pathian nih Laitlang in a van in chuahchan. Pathian nih Malaysian ram ṭhatnak ah an chuahchan. Pathian nih India in Europe ah an chuahchan. A chan um, ai tinhmi um, a biathli um, a rak i tinhmi um. Cucu cu khoi ka hmu Israel mi Egypt ram in sal in a chuah hna tikah statement pahra phun hra kan ka rak langhter la. Zeiti? Egypt ram in Moses na chuah hna tikah zeidah nan va tuah lai ti pakhatnak khi tlang khan nan ka biak lai ti pakhatnak. Pathian nih Laitlang nan chuah tikah hin amah biak dingah khattelei chim ahcun Sunday i pum dingah thlacam dingah amah philh lo dingah an khamh hi philh hlah. Pahnihnak, na chuah hna tikah kut ro nan chuak lai lo ti. Na hrin ṭhan tikah khamh nai fian tikah zungzal nunnak nei tikah zeidah na si? A rum kho ding na si, a nei kho ding na si, a dam kho ding na si. Kut ro i ummi ding na si lo. No lek dingah kan Pathian nih an khamh lo. Pathumnak, pekchanhmi thil um loin nan ra lo ti. Laitlang in ka hin dollar an kawlter. Vawlei ro in an chuah i company pakhat an pek. Fangkul umnak in 30 hmun ah an chiah. Cucaah Sunday nai pum te kut ro in kal hlah. Thawhlawm i put. Na cheuhra cheukhat nai pumnak te ṭha tein pe. Cucu Pathian nih sal sinak in an chuah chan, an khamh chan, na hrin ṭhan chan. Palinak, a vawlei a ṭha i a kaumi ram ah an na kalpi hna la ti. Cucaah Pathian nih khamh an fiannak an pekmi, Jesuh Thlarau an pekmi zei ah duhdim te nun dingah zawn Johan ngan pahra pahra cung ka rel cang kha. Abundant life ti duhdim te umnak dingah duhdim te um khawhnak dingah a nunnak rak pekmi si cu. Cucaah ei na duhmi te kha cawk, ei duhdim tein nung. Leiba tu kha nei hlah, na leiba kha cham. Cheuhra cheukhat pek felnak in leiba kha cham hmasat. Leiba neih hna ṭhalo. Right? Lamkam i ei awk nei lo tein halmi te kha cheu ve hna fang nga fang hra te. Cucaah nai pumh tikah kut rong kal hlah. Na thiamnak talent kha i ṭhutpi sawsawh hlah. Kan Pathian thangṭhatnak ah na music thiamnak, nawrṭhatnak ah hmang. Cucu kut rong ra hlah timi sual lo. Panganak an sin i um awkah a chuah hna. A cung ka van rel cang kha an sinah um lomi kan sinah um an ti kha chanrelnak kuat nih ah. Cucaah an neih lomi na sinah um cu sullam cu zungzal nunnak an pek tikah hrinṭhannak khamhnak an pek tikah na chungah zungzal umpi dingah na chungah an neih lomi na chungah um. Cucaah Pathian i taksa in vawlei rat tikah a nunnak a rak pek tikah kaltak kan tim lo a thlarau in kan chungah um te ding a rak i tinhmi si. Paruknak kar Kanan ram ah ka philh hlah u ti kha Zuat ram num ah Pathian philh hlah. Australia na umnak ah Pathian philh hlah. Zeidah na philh la lo? Thanksgiving. Tutan zarh hi tu Sunday hi Thanksgiving kan hmang lai kan i ram hna cu vawleicung pi na hmang cio la. Lawmhnak biachim mi philh hlah. Zeicah an khamh, A thisen na pek chan, a thih chan, zungzal nunnak na hmuhnak ding a thawh ṭhan chan hi a lak si lo lawmhnak biachim ding ni fatin rak philh hlah. Paruknak Satan aiawhtu dingah kha Satan nih Adam cu thingthei eiter i te ṭihnak phannak vialte a chuahter. Cucu zeiruangah Satan rak umnak hmun a si. Ṭhawl ve seh ti hna a chuah i a ṭhawlmi si cu. Cu ruangah minung he Satan he ka hi Eden dum in rak chuahtak. Kha lio ah thlacam herh lo, rawl ul herh lo, thangṭhat herh lo nak hmun a thianghlim tuk mi the Holy One a rak ummi si cu. Cu hmun ah cun Jesuh nih atu a rak kan chanh ṭhan tikah cu hmunhma cu a kan pek ṭhan. Satan a rak ṭhawlnak hmun, a thianghlimnak hmun kha a kan pek ṭhan ruangah dakaw a thianghlimmi nak hmun ah kan um. Kan chungah Jesuh Khrih a thiang tukmi um, a ṭhawng tukmi um. Cu ruangah sualnak hi nangmah nih na tei, na tangah ummi si, zawtnak hi na tei ka ti lengmang. Zei ruangah Jesuh nih a kan pek ṭhan? Satan cu hlan ah zei si ka tikah a thangṭhattu pa. Music instrument vialte a tlaitu si. Cu hmun ah cun nangmah le keimah kan pek. Cu ah thangṭhatnak ah Khrihfa kan si, Sunday kan thangṭhatnak kan tuah, praise and worship team kan nei. Kha tikah na aw zai, na music thiamnak kha Satan aiawhtu na si rak hmang ve. Pariatnak Pathian dang biak lo dingah idolatry kha siasal biak timi cu zei ngakṭah na hmui dawt lo hna kha siasal biak si. Sunday i Pathian la sak i Saturday i lapsawng sak i puai kip kal khi na ki siasal biak phun khan do si o. Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Tangka hi kan bil ca kawl awk si na ti tangka kha duh tuk lo ding. Na siri na rian ṭuan i biakinn phak ti lo kha cucu cu idolatry timi cu si cu. Pakuan ah kan ziaza ṭhalo mertak ding. Change your way. Vancung pennak thawngṭha kha zeidah an chim hna? Nan lung i thleng law tipil in nan lung i thleng law thawngṭha bia rak ngai u. Nan lung i thleng cang law rak pum cang. Kham ai fiangmi a piangthar ai timi zungzal nunnak ka nei cang timi biakna pha ti lomi kha si lo kha na lung rak i thleng cang. Sunday te kha pum caan rak pe ve, thlacam caan te rak pe ve, Bible re caan te rak nei ve. Pahranak mithiang si ding le thil ṭha tuah duh dingah Ṭaiṭa tang pahnih a hme hleili mithiang si ding thil ṭha tuah a hirmi si dingah Khrih hi kan ca a rak ra ti. Ṭaiṭa pahnih hleili na kan record piak. Ka uar tuk ra donghnak te ka van chim. A thiang kho kan si, thil ṭha tuah kho kan si. Zeicah kan chungah Pathian nih a thlarau a kan pek, a Fapa thlarau a kan pek, Thiang Thlarau a kan pek, zungzal umṭi dingah, rianṭuanṭi dingah, thil ṭha tuahṭi dingah, a business rianṭuanṭi dingah kan Hakha nih a hirmi si dingah thil ṭha tuah nih an hir kho maw? An hir lo ahcun na chung ummi hi Khrih thlarau si dawh si lo ve. Aw kan Pathian kan i lawm tuk hringhran. Nunnak pek in vawlei a rami a thisen a rak kan luanhpiak, nunnak a rak pek. Culawng zal a kan thawhpi ṭhan, cucu zungzal nunnak a kan pek. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Glory to God. Kan i lawm. Glory to God. Hrin ṭhan timi cu piangthar timi cu khamhkai fiang timi cu zungzal nunnak ka nei timi cu Jesuh kan i nei. Cu Jesuh he cun kan kai te la. Cu Jesuh cu zungzal nunnak a neimi si zungzal nunnak a kan umpi la. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Okay, thluachuah kan i pe hna lai. Na numnak cio ah Jesuh Khrih nih kan chiatakmi daihnak a thang tlung ṭhan ko seh. Thinlung dizia thiam din zia thiamnak hmu ṭhan u. Taksa dam lo damnak hmu ṭhan u. Nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian na kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia, a tinco zia, a hmuh zia, a hman zia thiammi pumpak innchungkhar, family, Khrihfabu, miphun si ko te Jesuh Khrih min thar chuan a kan pek ṭhan na thinlung thar thlarau thar nei lomi hna nih new creation mithar si a duhmi hna nih mithar si ko thinlung thar thlarau thar nei ko Jesuh Khrist cu ka Bawipa le ka Pathian le ka khamhtu a si tiah zum rih lomi hna nih atu in hi rak theimi bia nih zum cang u. In the name of Jesus. Amen, amen.